Үүммүт үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар саамай эрдэ уһуктар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн кулун тутар маҥнайгы күнэ сандал сааспытын уруйдуу айхаллыы көрсүөҕүҥ. Нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар, сэргэх сэрдэ бука барыгытыгар эһиэхэ таһаарыылаах эрэ буолуохтун. Бүгүҥҥү устуудьуйаҕа иһини кытта бииргэ буолуоҕун ыйдааччы Ньургуйаана Ботуева. Онтон саҥа ыйбытын, сандал сааспытын уруйдуу айхаллыы биһиги саҥа ый алгыһынан көрсүөххэ. Хоруу, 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 хоруу. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, дьиэни дьиэлитээччи, түрүөнү уһатааччы. Алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы. Төлкөлөөх түһүлгэни төрүттээччи, дэлэй ыһыаҕы тэрийээччи. Түөрэм туйахтаах, нэлим сиэллээх, сиэр дьүһүннээх, доллу кулгаахтаах, санныгар дьаҕыллаах, самыытыгар таҥара бэлиэлээх, күн дьөһөгөй айыы тойон. Бэттэх көрөн, мичик гын. Дом. Күн сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн күндү көрөөччүлэрбит билигин салҕыы күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэринэн бүгүн кулун тутар маҥнайгы күнүгэр сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 39 түөрдөн күнүһүн 17 сүрбэ түөт. Илин эҥэр улуустарыгар 37 түөрдөн 1 күнүһүн сүрбэ сүрбэ 5 градус тымныы, соҕуруу улуустарга сүрбэ 7 32 күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ 33 күнүһүн 12-18, Өлүөнэ алын тардыытынан 30-32, күнүһүн сүрбэ 2 сүрбэ 3 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 19-33, күнүһүн 11-18 градуска тиийэ тымныйыаҕа. Халамандиир улуустарыгар сүрбэ 4 төрдөн 7, күнүһүн сүрбэ 1, сүрбэ 8. Дьааҥыга 34, 39, күнүһүн сүрбэ 2, сүрбэ 7. Хотугулуу арҕаа улуустарга 17, 18, күнүһүн 16 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох чуумпу уонна күнүһүн 18 сүрбэ градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Сандал сааспыт тиийэн кэлбитинэн диэххэ уонна сарсыардаттан үөрэ-көтө сэргэхтик үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөххэ билигин республикабыт сүрүн сонуннара. Саҥа күн биэрии ыытааччытыгар махтанамын салгыы саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар сонуннар таһаарыллара. Студия Алексей Семенов үлэлиибин. Өтө сырданан. Доруобуйабыт бэйбит илиибитигэр итинник ааттаах научнай практическай конференцияны Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар ыыттылар. Тэрээһин аан бастаан 2 сыллааха буолуоҕуттан сылга иккитэ устудьуоннары түмэр. Бу сырыыга 160 эдэр киһи ортон ал үөрэх тэрилтэтиттэн кытыннылар. Ол иһигэр Казахстан устудьуоннара куйаар ситимин нөҥүө дакылааттарын иһитиннэрдилэр. Конференция ыччат ортотугар чөл олоҕу тарҕатар, спорду, физкультураны көҕүлүүр соруктаах буолар. Студеннар бу конференцияҕа аргылааһыны, табахтааһыны утары үөрэтэллэр уонна чөл олоҕу тутуһууну өрө туталлар. Уонна эдэр киһи эдэр сааһыттан доруобай буолуохтаах диэн ол девиһинэн ыытыллар. Эдэр дьиэ кэргэттэри дьиэнэн хааччыы федеральная программа чэрчитинэн Уус Алдан улууһугар сэттэ ыалга субсидия туоһу суругун туттардылар. Бу көмөнү 2013 сылтан барыта 95 эдэр ыал туһанна. Үс өрүттээх көмөҕө ааспыт сылга улуус бюджетыттан 3 мөлүйүөн солкуобайы анаабыттара быйыл үбүлээһин 5 мөлүйүөҥҥэ тиийэ хаҥаата. Субсидия анаммыт ыалларыттан биирдэстэрэ быйыл Мындааба сэлиэнньэтин үс оҕолоох Портнягиннар дьиэ кэргэттэрэ буолла. Учеба мероприятие кэлэн турабыт. Бу маннык көмө баара улууспутугар төрүт чөй баайып. Улахан махтал. Дьиэ атылаһар дуу, дьиэ туттар дуу? Биһи буллаана туох былааннаахпыт. Биһи биэбитин туттууппут ипотека көмөтүнэн. Онно булла бу программа эмиэ киирэр этэ. Онно суммабыт онно көҕүрэн биэриэхтээх. Ол иһин аха, онно барар. IT сала бизнес эйгэтигэр төһө дьайыылааҕын туһунан республикатааҕы медиа кииҥҥэ кэпсээтилэр. Сүрүннээн саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыттар ордук болҕомтолорун уурдулар. Онтон тэрээһин Россия президенэ көҕүлээбит Аччыгый уонна дьоҕус урбаан диэн национальнай бырайыак ыытылынна. Саалаҕа мустубуттар уонна быһа эфиринэн холбоммуттар IT салаҕа туох саҥа автоматизированнай быһаарыылар олохтоммуттарын, дьиэттэн олорон эрэ үлэлиири хааччыйар компаниялар тустарынан уонна интернет ситимигэр куттал суоһаабатын инниттэн туох үлэ барарын кэлбит спикердэргэ ыйытыы биэрэн хоруй ыла олордулар. Ону сэргэ саҥа IT быһаарыылары толору иһиттилэр. Тоҕостоох тематынан диэн бу аныгы урбаан үйэ ирдэбилигэр олоҕуран IT технологиялары, хаҥа технологиялары бэйэтин үлэтигэр киллэрэн дохуотун да үрдэтэр, эффективныһын да үрдэтэр кыахтаах буолар. Онно дьон киэҥ эйгэтигэр таһаарары бу төгүрүк остуолу ыыттыбыт. Россия бизнеһэ сайдан иһэрин билигин үлэлии турар уонна саҥарыллыбыт аччыгый орто бизнес тэрилтэлэр ситиһиилэриттэн көрүөххэ сөп. Оннук биир холобурунан Уһук Илин региоҥҥа төгүрүк сыл үлэлиир оҕуруот аһын эгэлгэтин үүннэрэр Саюри тепличнай комплекса буолар. Тэрилтэ Саха сирин 25% нэһилиэнньэтин сибиэһэй оҕурсуунан, томатынан, күөх үүнээйинэн хааччыйар. Ону сэргэ теплицаҕа үлэлиир агрономнар биир сиргэ олорон хаалбакка саҥа көрүҥнэри тобулаллар. Холобура, бүгүҥҥү күҥҥэ соҕуруу сирдэргэ ситэр папайя уонна дыня курдук үүнээйилэргэ холоноллор. Компания Якутия урутаан сайдыы территориятыгар киирэр, онтон маннык территориялары дойду президенэ Владимир Путин Уһук Илин регионнарга тэрийэр туһунан көҕүлээбитэ. Күннээҕи үлэбэр булаана ыарыылары көрдүүбүн. Көрдүүбүн. Бүгүн булаана бу шмеллэр хайдах үлэлээбиттэрин көрө сылдьабын. Төһө үчүгэйдик опыляйдаабыттарын, опыляйдахтарына плод улахан буолар, томат улахан буолар. Ону көрөбүн. Бүгүн сарсыардаттан клубниканы көрбүппүт, саахарын бэрэбиэркэлээбиппит. Ону курдук үлэлэр. Бу чааска тахсар сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччытыгар биэрэбин. Үтүө сардаҥа телевизоры көрөөччүлэр, бастаан туран Айыыһыт Ийэ Хотун сылынан уонна Күн Дьөһөгөй Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун! Кулун тутар сахаҕа дириҥ суолталааҕый. Аата да тэринэн бу кэмҥэ Дьөһөгөй оҕото сыһыыга-хонууга сылдьан көҥүл төрүүр-ууһуур. Дьөһөгөй Айыы сылгы таҥарата, саха таҥарата. Дьөһөгөй Айыы киһиэхэ күүһү, үлэлиир дьоҕуру, хаайым буолууну биэрэр. Атыннык эттэххэ, бэйэ бас билэр күрүөлэниитэ, хааланыыта, дьиэлэниитэ, уоттаныыта, үүнээйи үүннэриитэ, сүөһүлэнии, сылгыланыы буолар. Бу ый үксүн кыһыҥҥы кэмҥэ киирэр. Кулун тутар ый 22 күнүгэр сырдык уонна хараҥа тэҥнэһэр. Онтон сырдык баһыйан барар. Онтон бу кэм саас саҕаламмыт күнүнэн ааҕыллар. Бу кэмҥэ киһи харыстаныахтаах, эргэ дьыл бүтэр, саҥа дьыл саҕаланар, тот салгын кэлэр. Кулун тутарга бэлиэтээһин буолар. Бу бэлиэтээһин олунньу ыйга буолбут сылыйыы кэмин баттаһа буолар уонна муус устар ыйыгар ириэрии буолан эргийэр. Билигин кулун тутар икки күнүттэн сэттэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 33-28, күнүһүн 20-21 градус буолан, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 33-31, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 30-27, күнүһүн 18-19, онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүнүн 28-29, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүл күн түүнүн 33-29, күнүһүн 21-20, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24-16, күнүһүн 15-14 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар халустарга. Дьэ соҕуруулар халустарга сылыйыы бөҕөтө буолан эрэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 33 30 ити субуота өрөбүл күн, онтон күнүһүн 26 16 градус буолар тымныы, онтон сэрэдэ сэппиир күн түүнүн 21 24, күнүһүн 10 уонна 13 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүлгэ сылыйыы буолуота лаппа биллибит. Ол курдук Түүҥҥү өттүгэр субуота өрөбүл күн 36-31, күнүһүн 21-19 градус, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 33-32, күнүһүн 19-18 градус тымныы буолбут. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 38-37, күнүһүн 25-24 градус, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 32-30, күнүһүн 20-17 градус тымныы буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр 26 сүүрбэһиттэ, күнүһүн 23 25 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23 22, күнүһүн 19 18 градус тымныы буолар. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар субуотаар үлгэ түүҥҥү өттүгэр 33 29, Күнүһүн 22, 20 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 32, 31, күнүһүн 20, 19 градус тымныы буолар. Дьиэ республика үрдүнэн барытынан эттэххэ, балай даҕаны ылыйбыт, ол курдук билигин 35-тэн тымныы суох, ол иһинэн барыта баар уонна үгүс улуустарга 20, 19 градус курдук күнүскү өттүгэр сылыйар буолбут. Сааспыт кэлэрэ лаппа биллибит. Дьону күммүтүгэр болаана эстиилэрбит Бу нэдиэлэҕэ эмиэ үчүгэй курдуктар. Холобура, кулун тутар икки күнүттэн сэттэ күнүгэр дылы барытыгар иккилии баалаах эстиилэр буолаллар. Бу аата улахан киһиэхэ улаханнык охсуута суох эстиилэр. Онон дьэ барарга-кэлэргэ, бу сааскы салгыҥҥа күүлэйдииргэ ровно аналлаах күннэр турбуттар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, дьиэни диэлэтээччи, күрүөнү уһатааччы, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичик гын. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Тускул. Күүтүүлээх сандал сааспыт маннайгы күннэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бээтинсэ күн буолар, онон сэргэхтик үөрэ-көтө бүгүн күмүнү көрсүөххэ. Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүөнү үксэтэ сылдьыахха күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннарбын саҕалыыбын. Ол курдук бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан кулун, кулун тутар ый маҥнайгы күнүттэн сэттис күнүгэр диэри бүтүн аан дойдутааҕы ыччат фестивалэ Сириус ыччат фестивалэ бүгүҥҥүттэн саҕаланна. Ол курдук күннээх Сочи куоратыгар ыытыллар бүтүн аан дойдутааҕы ыччат фестивалигэр бастыҥ Оҕолор тоҕуоруһа муһуннулар, Саха сирин ыччатын хамаандатын биһиги көрөбүт. Манна аан дойдуттан сүрбэ тыһыынча кэриҥэ бастыҥ, көхтөөх, талааннаах волонтер уонна араас даҕаны хайысхаҕа дьоҕурдаах ыччат муһуннулар. Саха сириттэн уопсайа 63 ыччат бу манна кыттыаҕа уонна бу кинилэр ситиһиилэрин, хаамыыларын биһиги өттүнэн көрүөхпүт, сэргиэхпит. Дьиэ кэргэн сылын чэрчитинэн Покровскайдааҕы оҕо ойуулуур, дьүһүннүүр оскуолатын иккис Малдьаҕар орто оскуолатын филиалын үөрэнээччилэрин көрөбүт. Салайааччылары Вячеслав Максимовы кытта уонна төрөппүттэрин кытта Еланкаҕа пленэргэ сырыттылар. Манна уруһуйдьуттар Саргылаана Соломонова иитэр саха ынахтарын көрдүлэр, кэрэ көстүүлээх кыһыҥҥы айылҕаҕа экскурсиялаатылар. Санатар буоллахха, быйыл Арассыыйаҕа биллэриллибит дьиэ кэргэн сылыгар «Всей семьей» диэн бырайыак үлэлиир. Бу бырайыак чэрчитинэн кыттааччылар араас тэрээһиҥҥэ сылдьан уустуга суох сорудахтары толорон бириистээх оонньууга кыттыахтарын сөп. Бырайыак сайта всейсемьей.рф диэн хэп онон эһиги булуоххутун эмиэ сөп. Уонна билигин өссө биир эмиэ сонуммутун үллэстэбит талааннаах косплеер Айаал Федоров сүүнэ улахан Мааманы оҥордо. Бу күннэргэ социальнай ситимнэргэ тарҕанна. Көрөрбүт курдук, механическай мааман иһигэр икки киһи хамсатар уонна иһигэр икки монитордаах диэн ааптар бэйэтэ иһитиннэрэр уонна бу киһитин дьэ улахан оҥоруутун, айымньытын чугас доҕотторун кытары бу курдук боруобалаан, хаамтаран көрбүттэрин биһиги көрөөччүлэрбитин кытары эмиэ тэҥҥэ үллэстэбит. Онон дьэ талааннаах Айал Федоровка өссө даҕаны бу курдук саҥаттан саҥа айымньылары, оҥоһуктары бэлэхтээн саха дьонун үөрдэ, көтүтэ сылдьарыгар баҕарабыт. Манан биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Эһиги оттон сонуннаах айып буоллаххытына биһигини кытта эмиэ Сибээстээх олоруоххутун сөп, WhatsApp нүөмэрбитигэр илдьиттэргитин, суруктаргытын ыытаарыҥ. Билигин бу күҥҥэ биһиэхэ сулустарбыт дьэ тугу түстүүллэр сүбэлииллэр гороскоп. Хой, күҥҥүн холкутук саҕалаа. Бу кэмҥэ тугу даҕаны суолталааҕы турумнаабатыҥ ордук. Дьону кытта алтыһарга, билсиһиэххин баҕарар дьоҥҥун кытта ситим олохтуурга табыгастаах, таптал өттүгэр табыллыаҥ. Оҕус. Барыта остуол ньуурун курдук көнө буолбат. Бүгүҥҥү күн эйигиттэн ньоҕойдоһууну, дьаныары эрэйэр. Түмэр, салайар дьоҕургун көрдөрөр кыах көстүө. Игирэлэр. Дьон сыыһа туттарыттан-хаптарыттан, тугу эрэ билбэтиттэн тырытта сылдьар буолуоххун сөп. Ол эрээри сыһыаны хаалларар туһуттан туттуна сырыт. Суолга-иискэ сэрэхтээх, болҕомтолоох буол. Араак. Инникитин доҕордоһууга кубулуйар сыһыан үөскүөн сөп. Хас да киһи кыайбатаҕын эн бүгүн хотор кыахтааххын. Эн ситиһиилэргинэн холбурданан үгүс дьон кынаттанар. Дьиэ кэргэҥҥэр элбэх соҕус бириэмэни анаа. Хахай, күн саҥатыгар күүтүллүбэтэх түгэннэр баар буолуохтара, торумнамматах айаҥҥа турунуоххун сөп. Күн икки саҥара билиини-көрүүнү хаҥатарга, айар дьоҕурдаах үлэҕэ ылсарга барсар. Кыыс, бүгүҥҥү нардалгар кэккэ уларыйыылары киллэрэргэ бэлэм буол. Барыыстаах илии баттаһыыта табыгастаах атыылаһыы баар буолуон сөп. Идэҕинэн өрө тахсар туһунан салайааччыгын кытта кэпсэтэргэ уолдьаспыт. Ыйааһын. Холку майгыгын ыһыктыма, ханна да ыксаама. Сарсыарда өттүгэр саҥа үлэҕэ ылсыбатыҥ ордук, тус бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр сыһыаннаах үчүгэй сонун киириэн сөп. Киэһэни таптыыр киһигин кытта бииргэ атаар. Скорпион. Судургу суолу көрдөнүмэ. Саҥа билсибит дьонуҥ туһунан тута түмүк оҥостума. Улам-улам арыллан иһиэхтэрэ. Чугас дьоҥҥун тыл аҥарыттан өйдүөҥ, өр кэмҥэ истиэххин баҕарбыт тылларыҥ ким эрэ уоһуттан минньигэстик кутуллуохтара. Охчут. Үгүс дьыалаҕа табыллыаҥ, эрдэ санамматах, бүгүн оҥоһуллар кыахтаах. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруоһу быһаарарга болҕомтоҕун түмэр көдьүүстээх. Ис санааҥ сыыһаны, сымыйаны этиэ суоҕа. Чубуку. Туох да буолбутун иһин холку майгыгын ыһыктыма. Бэйэҥ кыһалҕаҕын умнан туран эйигиттэн тулуктанар дьон дьыалатын быһаарсыаҥ. Үлэҕэ урбааҥҥа, харчыга сыһыаннаах быһаарыныы ылынар бүгүн табыгаһа суох. Күрүлгэн. Дьыалабай кэпсэтиилэргэ табыллыаҥ, чугас дьоҥҥун кытта алтыһарга тулуурдаах буол, сыһыаны буортулаабат сыалтан тылгын-өскүн туттуна сырыт. Балыктар. Күн саҕаланыытыгар үтүө сонун киирэрэ күүтүллэр, саҥаҕа үөрэнэр судургу буолуоҕа. Туһалаах билсиилэр, көрсүһүүлэр баар буолуохтара. Киэһэни таптыыр киһигин кытта бииргэ атаар, ханна эрэ баран дуоһуйа сынньаныҥ. Күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ ылсыбыккыт эрэ ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт. Уонна биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, туох сонуннаах олороргутун тэҥҥэ үллэстиэххитин сөп. Күндүтүк саныыр, таптыыр балтыбытын Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгунун Ольга Степановна Шелковникованы бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, сиэннэриҥ ситиһиилэринэн үөрдэ турдуннар, эҕэрдэни кытта бииргэ төрөөбүттэриҥ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин суруйаллар. Бүгүн кулун тутар маҥнайгы күнэ, бүгүн Арассыыйаҕа эксперт-криминалист күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу уустук идэҕэ үлэлиир дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар Саха Республикатын Ис дьыала министиэрстибэтин экспертнэй криминалистическай киин ДНК-ны чинчийэр салаатын начальнига, полиция подполковнига Александр Александрович Рыкунов ыалдьыттыыр. Александр Александрович үтүө сарданын. Үтүө сарданын. Бастатан туран эҕэрдэлиибит. Онуттан бу идэ туһунан, төрүттэниитин туһунан бастаан историятыттан кэпсиэххэ билиһиннэриэххэ. Кырдьык даҕаны бүгүн кулун тутар бастакы күнэ саас бастакы күнэ эрэ буолбакка, бүгүн биһи министерствобыт экспертно-криминальскай киинэ төрөөбүт күнэ. Бүгүн 105 сааһын туолла. Экспертно-криминальскай подразделениебыт Россияҕа олус Калининградтан саҕалаан Чуколкаҕа ыла тиийэр. Манна сүбэ биир тыһыынчаттан тахса киһи үлэлии-хамсыы сылдьар. Олор быыстарга химиктар, биологтар, физиктар, лингвистар, компьютернай сфераҕа специалистар үлэлии сылдьаллар өссө да элбэх идэлээх киһи баар. Аха. Ото бу чуолаан Саха сиригэр хаһааҥҥыттан дьэ үлэлээн хамнаан? Саха сиригэр биһиэхэ республикаҕа бастакы кабинет научно-технической экспертиза диэн арыллыбыта. Олунньу бэһис күнүгэр 1935 сыллаахха. Ол кабинекка бастатан туран икки сотрудник баар эбит. Хомойуох иһин, ол сотрудниктарбыт ааттара историяҕа хаалбатахтар. Ол эрэ биллэрин курдук, мин санаабар, кинилэр улахан энтузиаст буоллахтара дии. Холобура, кураанах миэстэҕэ кэлэн, республикабытыгар саҥа направлениены сайыннара турдахтара дии. Кинилэр баар буоланнар, биһиги экспертно-керамическай кииммит үүнэ сайда турдаҕа дии. Билигин Саха сиригэр экспертно-керамическай кииҥҥэ 128 сотрудник бар. Хас эксперт кэмигэр билигин кини арыллыбыт дьыалалара, үрдүк таһымнаах оҥоһуллубут экспертизалара барыта кэннилэригэр бар. Ото чуолаан дьэ бу идэ туһунан кэпсиир билиһиннэрэр буоллахха эксперт, криминалист идэтин туһунан бу идэни баһылыырга ханнык үөрэх ирдэнэрий, бу киһи бэйэтэ хайдах хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Тан эксперт-криминалист бастатан туран полицейскай. Ол ата очоҕоно МВД вузтарга киирэҥҥин судебнай факультетка үөрэниэххэ сөп. Ол эрэн син биир бастакы ирдэбилинэн буолар үрдүк үөрэх. Холобура, үрдүк үөрэхтээх буоллаххына, бастар буоллахха мин холобур бэйэм үөрэхпинэн химикпин. Онно билин бу МВДга үлэлии сылдьабын. Качестволарын эттэххэ булаҕына, холобура, эксперт мин санаабар сытыы өйдөөх, маны внимательно инде курдук буолуохтаах. Болҕомтолоох буолуохтаах үлэтигэр. Холобура, экспертиза диэн бу документ буолар. Ол докумуоҥҥа биһиги суруллубут боппуруостарга эппиэттиибит. Тугу, хайдах, тоҕо чинчийэбит барытын. Уонна тоҕо маннык түмүккэ тиийбиппитин барытын баһааран биэрэбит. Ото холобура үлэ бу хаамыыта дии аха чинчийии үлэтэ срога холобура хайдах буоларый? Дьылтан тутулуктааҕа буолуо дии. Срога барыта приказтарбытыгар сурулла сылдьар. Ол эрэн хас экспертиза туга элбэх биһин иккиттэн тахха билигин вид экспертиза бар. Оны холобура барыта сроктара атын-атын буолуон сөп. Холобур тахха мен ДНК үлэлиибин. ДНК өттүтүнэн булаана биһи чинчэргэ ыарахан буолааччы. Ол иһин холобура чинчэр биремиэбит эмиэ уһун оҕус буолуон сөп. Сөп. Оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ бу анаан-минээн бэлиэтиир күҥҥүтүгэр туох ханнык тэрээһиннэр ыытыллалларый? Бүгүн буланата биһиэхэ торжественное мероприятие буолар. Холор биһи ис дьыалабыт министерствотын министрэ Ардельяҕа ол үрдүк чыпчаалга тиийбит эксперттэр үлэлэригэр улахан туохтаах достаниялаах дьоннор олор бүгүн наградаларын тутуохтара. Оттон бу эдэр ыччаты кытта холобура профориентационнай үлэлэр, идэлэр күүстээхтик бараллар дии. Онуоха практика эн чааһыгар холобура устудьуон киһи бу эксперт, криминалист баҕар буолун баҕалаах ыччат баара буолуо дии. Ону кини бу практикаланар түгэнигэр холобура эһигини кытары тэҥҥэ сылдьыһан быһаарсыһы нигин сөп туу ити өттүгэр хайдаҕай? Студенттар биһиэхэ холобура туохха кэлээччилэр кэлэн мин лабораториябытын көрдөрөбүт, үлэбитин кэпсиибит, эксперт-криминалист опциянан тугунан дьарыктанарын, тугу гынарын кэпсиибит. Уонна холобура биһиэхэ үлэбитигэр билигин сүрдээх элбэх бэһээҥҥи выпускниктар үлэлии сылдьаллар Саха сириттэн. Эппитим курдук холобура үрдүк үөрэх эрэ наада. Уонна барытын ол туохтарын биһи бэйэбит үөрэтэбит манна. Туох экспертный специальность манна барытын биһит киимитер ылар дополнительный үөрэнэр диэн курдук. Ото бу ДНК-ны чинчийии өттүгэр дьэ хайдаҕый? Оборудование да өттүгэр буоллу, дии хааччыллыы үлэ хаачыстыбатын оҥорорго да биллэн турар условия наада буоллаҕа дии. ДНК чинчийии кырдьык этэргэ курдук сүрдээх ыарахан уонна сыаналаах буолар. Прибордарбыт, реагеннарбыт барыта сүрдээх ыарахаттар. Онно булаана итинникэбит госпрограммаҕа киирэр. Ол иһин МВД-га сүрдээх наадалаах үлэ буолар. Билигин холобура Россия үрдүнэн федеральная база данных геномной информация диэн сайда турар. Ол онно холобура киирэр дьон билигин ахсаана элбээттэн элбээн иһэр күнтэн күн. Сөп, уоннаттан бүгүҥҥү күнүнэн чуолаан дьэ эҕэрдэ тылгын, бу бэтэрээннэргэ буоллун, күн бүгүн үлэлии сылдьар дьоҥҥо сэргэҕэ. Күндү коллегаларбар, ветераннарга баҕарыам этэ эҕэрдэлиибин профессиональный бырааһынньыкпытынан. Бу биһиги экспертно-экономическай сулууспа үлэтэ сүрдээх ыарахан, элбэх кырыылаах буолар. Ол иһин баҕарыам этэ доруобуйаны, дьолу-соргуну, үлэҕитигэр бары үчүгэй ситиһиини. Сөп, онуттан ити курдук эҕэрдэ тылларынан кынаттанан бүгүҥҥү ити биир идэлээхтэргэр эҕэрдэ тылларгын эппиккэр эйиэхэ махталбытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн Арассыыйаҕа эксперт криминалист күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу бэттэн уустук уонна эппиэтинэстээх идэҕэ, үлэҕэ үлэлии сылдьар дьоҥҥо сэргэҕэ биһиги эмиэ бэйэбит эҕэрдэ тылбытын тиэрдэбит. Оннуттан баҕалаах ыччат, устудьуон дьон эһиги эмиэ бу идэҕэ кыттыһаҥҥыт эмиэ үлэлиэххитин сөп диэн этэбит, иһитиннэрэбит. Оттон бүгүн сандал сааспыт маҥнайгы күн эдиэтибит. Бүгүн биһиэхэ олус интэриэһинэй саҥаттан саҥа ыалдьыттар кэлэллэрэ күүтүллэр. Оттон сандал сааскы күҥҥэ биһиги сынньалаҥ күннэрбитин хайдах атаарыахпытын туһунан Орто дойду этнокомплекс үлэтин хамнаһын туһунан кэпсэтиэхпит. Айар национальнай кинигэ кыһата бэлэхтээх кэлиэҕэ. Итиэннэ эфирбитин бүгүн ырыаннан, тойугунан түмүктүөхпүт. Айса уонна Алена Дегтярева кэлиэхтэрэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сонун салгыыбын. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр республикатааҕы кииҥҥэ ааспыт сыл олунньутуттан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин доруобуйатын бөҕөргөтөргө быһаарыммыттара. Ити кэмтэн уопсай 200-тэн тахса киһи сынньанан, доруобуйатын чэбдигирдэн таҕыста. Байыастар оҕолоро эмтиир физкультураҕа саҥаны-иҥэни дьарыктыыр үлэһиккэ сылдьаллар, улахан дьон психолог көмөтүн ылаллар. Кииҥҥэ кэмиттэн кэмигэр оҕолорго улахан дьоҥҥо анаммыт дьарыктарын тупсаран, сайыннаран иһэллэр. Тимир ууһа ойууһу дьон-норуот таптыыр, ытыктыыр киһитэ Борис Федорович Неустроев Мандар Уус анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттардаах дьоҥҥо, итиэннэ кини алгыһын ылыныан бары баҕалаахтарга анаан алгыс түһэрдэ. Борис Федорович алгыс иннинэ мустубут дьоҥҥо ааспыт үйэлэргэ кыргыска киириэх иннинэ сахалар ханнык сиэр-туом толороллорун, хайдах атааралларын туһунан оҕо сылдьан оҕонньоттор кэпсээннэриттэн одоҥ-додоҥ өйдөөн хаалбытын кэпсээтэ. Оҕолорун күүтэр ийэлэр бу күн Мандар Уус алгыһын ылынан, кини холку куолаһын истэн эрэх-турах сананнылар. Бүгүҥҥү кини алгыһа биһи оҕолорбутугар барыта этэҥҥэ тиийэрин туһугар оҕолорбут этэҥҥэ бары бу буола турар балаһыанньаттан эргиллэн кэлэллэрин туһугар алгыс ыллыбыт. Оҕолорбут харысхалларын бары кэтэһэ сылдьаллар. Ийэлэрэ, төрөппүттэрэ уонна оттон кэргэттэрэ биэрбит харысхалларын мин оҕом төрүт устубаппын диэбитэ. Барарыгар харысхал биэрбитим. Уонна оттон ол харысхалбын наһаа хайтара бэйэм адьаһан оҕобун көрө-истэ араҥаччылыы сылдьар диэммин бурдук наар саныыбын. Хаҥалас улууһугар төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго дьиэ кэргэни солбуйар ыаллар бастакы форумнара буолла. Манна сүрүннээн тулаайах оҕолору дьиэ кэргэттэргэ сыһыарыы, олохтооһун уонна оҕолор чороҥ соҕотох хаалбаттарын инниттэн сэрэтэр үлэлэри ыытыы тула киэҥ кэпсэтии ыытылынна. Улууска ааспыт сыл түмүнэн оҕону ииттэр 11 дьиэ кэргэн баара биллэр. Бу ыалларга барыта 42 оҕо көрүллэр-истиллэр. Форум кэмигэр Өктөм нэһилиэгиттэн сылдьар Владислав, Светлана Ксенофонтовтар 2018 сыллаахха икки кэрэчээн кыргыттарыгар ханыылаан уол оҕону ииттэ ылбыттарын холобурдаан кэпсээтилэр. Билигин кинилэр Дьол уйата диэн нэһилиэк эдэр ыалларын түмсүүтүн салайаллар. Киһи барыта дьоҕурдаах. Ол дьоҕурун биһиги бу хайыннары бу оҕо оҕону көрдүбүт, кини туохха ыстаҕастааҕын, тугу хатыан сөбүй, онтон ото дириҥэтэн киирэммит биһиги Школа дөттө, онна бэйбит хүрдэ хайыннара хаттыбыт. Оҕонтон бэйдиттэн бэйт астына. Оҥорон таһаарбытытта. Ону мин эмиэ атын дьиэ кэргэттерге боллум, приемна да семьялар боллунна, көннөрү дьиэ кэргеттерде боллунна, мен бағарым оҕолорун тугу гынарын, тугу хатыырын көрөн, кыра даҕаны уот хандарбытын көрөн, үшө батык поддержкалан туран, ол жарыгын хайыннары канада. Олохтоох көҕүлүөһүнү өйүүр барыл чэрчитинэн Аммалыһыгар саҥа сквер үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Үгүс сылларга хара көлөһүннэрин тоҕон кыһыны сайыны аахсыбакка үлэлээн ааспыт, билигин үлэлии сылдьар дьон ааттарын үйэтитэр. Суоппар скверэ айан суолун аартыгар баар буолла. Саҥа тутуу иккитэнчи сүүрбэ сылтан Амма улууһун суоппардарын туруорсууларынан олохтоох көҕүлээһини өйүүр барылга хапсан үлэҕэ киирдэ. Манна уордьаннаах суоппардар, биһиги бэтэрээннэрбит Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара, социалистическай куоталаһыы кыайыылаахтара, чемпион суоппардар, транспорт үтүөлээх үлэһиттэрэ уонна даатын Амма улууһун чулуу суоппардарын үтүө ааттара стендэҕэ үйэтилиннэ. Уопсайа 2 миллион 660 холкуобайдаах объект, манна 2 миллион республика, үс сүүс нэһилиэк, онно 260 суоппардарбыт, оны 100 тыһыынчатын бу нэһилиэнньэ хаччы биэрэннэр тоно конкурс ыытаммыт регион сервис тэрилтэ ылан, кини тэрилтэтиттэн оҥорбута. Объекттан былырыын барты бүппүт, аны халлаан тымныы буламмыт открытиен арый хойутатан бүппүт, инньэ гынан арый халлаан халлыырын кэтэспиппит. Маннаттан осанан 6,4-5 метр кэтиттээх сир быстар быппыт, ол иһигэр бу 24 иккилээх олбурдаах иһигэр памятный темасына турар ди. Оны стенда бар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күүтүүлээх сандал сааспыт маҥнайгы күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, күммүт уһаан, чаҕылхайдык тыган, киһи эрэ сарсыардаттан күлэ-үөрэ сэргэхсийэ бу үүммүт үтүө сарсыарданы көрсөр. Онтон биһини кытары тэҥҥэ бииргэ буолар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ махтанабыт. Онтон сандал саас халлаан сылыйыыта биллэн турар киһи сүргэтин көтөҕө таарыйа кыраһыабайдык, кэрэтик таҥныан баҕарар, онуоха хаачыстыбалаах бастыҥ араас куурка дэлэгэйэ Саха Экспо центр киинигэр нордическай выставкаҕа эһиги бараҥҥыт үчүгэй хаачыстыбалаах бастыҥ кууркалары көрүөххүтүн, сөбүлээбит кууркаҕытын талан ылыаххытын сөп дьэрэ көрүөххэ. Бу кэнники сылларга тас дойдулартан киирии табаар атыыта аччаата. Ону кытта биһиги тыйыс усулуобуйабытыгар тымныы кыһыммытыгар сөптөөх тас таҥаһы булар чэпчэкитэ суох буолла. Ол эрээри Дьокуускай килбэйэр киинигэр, хабыллар хаба ортотугар турар Саха Экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр нордическай быыстапка тас таҥас маҕаһыын ситимэ куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар анаан үлэлии турар. Как вы знаете, многие магазины и европейские марки на территории России сейчас не работают. Компания Урса Групп договорилась и выкупила остаток товара практически за бесценок, потому что вывозить европейскую продукцию запрещено, утилизировать это дорого, и наша цель распродать все по России с минимальной накруткой. Есть единственный минус – с каждым днем размеров и товара становится все меньше. Если не купить сейчас, потом можно попросту не успеть. Сандал сааһы көрсө нордическай быыстапкаҕа удамыр сыаналаах тас таҥас эгэлгэтин, куурка арааһын булар кыах баар. Манна кыһын, саас кэтэргэ сөптөөх, араас быһыылаах, моһуоннаах, сөбүгэр сыаналаах, ханнык баҕар размердаах сону, пуховигы, шведскай парканы, дубленканы уонна тирии куурканы булуохха сөп. Атыыланар таҥастар биһиги айылҕабытыгар сөптөөхтөр, хайдах да тоһуттар тымныыга сылааһы туталлар. Женская норвежская аляска, которая выдерживает до минус 55 градусов мороза, имеет 4 наружных кармана, наполнитель козья шерсть. Заходя в этой аляске в помещение, вам не будет жарко. Выходя на улицу в минус 50, не будет холодно. Также мужская вариация автоджек – это когда жена любит, чтобы было все прикрыто, а мужчина любит ездить на машине. Опушка с натурального меха енота съемная, 16 карманов снаружи, 3 кармана внутри, стеганая подкладка и, внимание, к этой мембране не прилипает даже машинное масло. Итак, представляю вашему вниманию две мужскую и женскую осенне-весенние модели. Начнем с норвежского пуховика фирмы Бьорн Ларсен. Верхний материал – это мембрана из трех слоев, спасает от ветра, от дождя и позволяет телу дышать. Наполнитель на основе кукурузного и хлопкового волокна, гипоаллергенный, пригодный к стирке. Модель выдерживает до минус 30 градусов мороза. В магазинах стоила 35, на выставке 11 900 рублей. Также женские модели идет из натуральной Кожа лося. Это идет немецкого производства фирмы Milestone. Тыйыс тымныылаах дойду олохтоохторугар бу быыстапкаҕа атыыланар тас таҥас ордук табыгастаах диэн атыыһыттар бэлиэтииллэр. Онуоха эрдэ кыһыҥҥы таҥастарын бу быыстапкаттан ылбыт атыылаһааччылар сандал сааһы көрсө бэйэлэригэр сөптөөх куурканы эмиэ мантан көрүнэллэр. Кыһын сонун бүтүн, астынным аайыны. Бүгүн уже саас лучше буолан ылыым. Яһына чэпчэки, үчүгэй баҕайы, удобный баҕайы сон эбит. Нордическай быыстапка Дьокуускай куорат олохтоохторун Саха Экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр бэһис этээскэ сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри ыҥырар. Удамыр сыанаҕа үрдүк хаачыстыбалаах тас таҥаһыыларга тиэтэйиҥ. Күннэтэ саҥа күн биэригэ туһалаах иһитиннэриилэри биһи көрөөччүлэрбитигэр тиэрдэбит, тиэрдэргэ дьулуһабыт. Онуоха билигин гражданскай форум президент граннара диэн тиэмэннэн ыалдьыппытын кытары кэпсэтиэхпит. Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияларга министерстве гражданскай уопсастыба институттарын кытта үлэҕэ салаатын сүрүннүүр исписэлииһэ Евгения Федорова бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Евгения Үтүөһэ Сардана. Аха, бастатан туран бу президент граныгар бүтэһик ыытыллыбыт конкурс түмүктэрин билиһиннэриэххэ. Фонд президентских грантов 2024 сыллаах бастакы конкурсугар Саха сирин кэмиэрсийэтэ суох организацияларыттан уопсайа 104 сайаапка 11 хайысханан Хүрбалта муниципальный районтан киирбит. Бу сүрүннээн 500-тэн 1 миллиоҥҥа дылы суумалаах проекттар буолаллар. Уонна үөрэҕирии, наука, дьиэ кэргэни өйөөһүн хайысхаларга сүрүннээн элбэх сайаапка киирбит. Бу киирбит 104 сайаапкаттан 14 сайаапка өйөбүлү ылбыт. Хомойуох иһин бу оттон сайаапкалар социальный проекттар мөлтөх хаачыстыбалаахтык суруллубуттарын көрдөрөр. Ол иһин биһиги бу ыччат дьыалатынан социальнай алтыһыылары министерствота гражданский форум иһинэн обучающий семинар именно бу фонд президентских грантов туһунан семинар ыытан эрэбит. Бу семинарбытыгар биһиги фонд президентских грантов экспертын Алексей Николаевич Арбузов диэн ыҥыран үөртэриэхпит. Оччотугар бу үчүгэйдик хаачыстыбалаахтык суруйалларыгар тон үөрэтии, сырдатыы үлэтэ барар буоллаҕа дии. Гражданскай форумҥа манна кимнээх кыттыахтарын сөп, оннуттан быһа холоон ти хайысхаларын эмиэ көрдүбүт ди. Атын бастатан туран биһиги бу семинарбытыгар сүрүннээн бу фонд президентских грантов конкурсун сүрүн уратытын, социальное проектирование тутулун кыайыыны аҕалар сайаапка иһинээҕитин уонна самое главное сыаналааһын критерийдарын сиһилии үөрэтиэхпит. Бу үөрэҕириибит кулун тутар 13 күнүгэр буолуоҕа. Хас биирдии баҕалаах киһи социальный проектированиен дьарыктаныан баҕарар киһи кэлиэн сөп. Ити хаһан буоларын эттибит те. Бу манна оттон кэлэллэригэр сайаапка биэриэхтэрин наада дуу, ханна буоларый, чопчу хас чаастан? Аха. Оттон биһиэхэ арыйан билсиэхтэрин сөп 507 123 нүөмэринэн, онно арыйан суруйтарыахтарын сөп. Гражданскай форуммут кулун тутар 13-14 күннэригэр буолуоҕа. Бастакы күннэригэр 5 дискуссионнай площадкалаах буолуоҕа программатыгар ол курдук то сүрүн темата форуммут сүрүн темата Россияҕа биллэриллибит дьиэ кэргэн сыла уонна Саха сиригэр биллэриллибит оҕо оҕо саас сыла Бес теманан ааһыаҕа сүрүннээн это у нас биһиэхэ креативная индустрия, семейные ценности, патриотическое воспитание, духовно-нравственные ценности. Бу теманан буолуоҕа, ону таһынан тубу биһи үөрэх ыытабыт, уонна фестиваль семьи буолаары турар. Икки күн ыытыллаары турар эбитти. Бу манна тон Сорох дьоннор ити ыраах иин улууска олорооччулар баҕар онлайн эмиэ кыттыһыахтарын баҕараллара буолуо дии. Оннук эмиэ буолуон сөп. Оннук эмиэ буолуон сөп. Биһиэхэ буллаана биһис министерствобыт сайтыгар киирэн ааҕыахтарын сөп. Онно биһиги форум буолун иһинэ ссылка ыйыахпыт. Онон киирэн холбонуохтарын сөп. Оччотугар оттон ыҥырыылаах спикердэр да буоллун, үөрэхтээх диэн наставниктар бу үөрэтиилэригэр кэлэннэр кыттыһыахтарын сөп диэтибит кулун тутар 13 14 күннэригэр 14 күннэригэр сөп уонна көрөөччүлэргэ кыттыан баҕалаах дьоҥҥо баҕа санаа Баҕа санаам диэн туора турбакка социальный проектированиенан дьарыктанын, күннээҕи олохпутун үчүгэй оҥорорго талаһын, ону ону оҥорорго биһиэхэ грантовый конкурстар көмөлөһөллөр. Ол иһин хас биирдии общественниги бу гражданскай форумҥа кэлэн көхтөөх кыттыыны ылын диэн ыҥырабын. Евгенияҕа биһиги махтанабыт иһитиннэриҥ иһин, уонна эйиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги Уус Алдан улууһугар тиийиэххэ бу соторутааҕыта олунньу сүрбэ биири сүрбэ иккис күннэригэр Уус Алдан улууһугар Мүрү үҥкүүлүүр өрөспүүбүлүкэтээҕи үҥкүү аһаҕас күрэһэ буолан ааста. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Уус Алдан улууһун киинигэр Бороҕоҥҥо икки күннээх үҥкүү өрөгөйө төрүттэннэ. Иккис төгүлүн ыытыллар Мүрү үҥкүүлүүр өрөспүүбүлүкэтээҕи таһымнаах аһаҕас күрэскэ Сахабыт сирин араас улуустарыттан барыта алта сүүстэн тахса киһи муһунна. Биһиги улууспутугар Мүрү үҥкүүлүүр күрэҕэ 1990 сыллаахтан биһиги улуус киэн туттар ветеран хореографа, үҥкүү туһунан элбэх кинигэ автора, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Захаровна Сивцева көҕүлээһининэн тэриллэн ыытыллар. Былырыын улууспутугар республикаҕа аан бастаан тэриллибит хореографтар түмсүүлэрин 25 сылыгар аналлаах конкурспутун республиканскай таһымнаах гына ыыппыппыт. Үҥкүү кэлэктииптэрэ эрдэттэн оҥостон, күүскэ бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ тута харахха быраҕыллар. Дьүүллүүр сүбэҕэ ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар быйылгы тэрээһиҥҥэ кыттааччылар бары үрдүк таһымнаахтарын бэлиэтииллэр. Маны отутту киһи таххан үҥкүү коллективтара бааллар. Бу конкурска Абыйтан тиийэ кытыннылар. Намтан диэн, Мэҥэ Хаҥаластан диэн, Чурапчыттан диэн. Араас тема. Бу үҥкүү конкурсарыгар били туох условията диэн биир эрэ холобур эстрадный үҥкүү эбэтэр сахалыы үҥкүү диэн буолбакка бу темата киэҥ. Дьүүллүүргэ уустук гынан баран үҥкүүһүттэргэ үчүгэй. Үҥкүү диэн хамсаныы, чөл олох. Баран иһэр дьоннор ханааны көтөҕөр, эрэли биэрэр бу кэмҥэ. Онон наһаа махтанабын бу тэрийээччилэргэ. Күүстээх күрэстэһии түмүгүнэн кылаан бириистэри оҕолорго Нам улууһуттан Күнчээн ансаамбыл, улахан дьоҥҥо Дьокуускай куораттан Күн үҥкүү ансаамбыла ыллылар. Тэрийээччилэр иһитиннэрбиттэринэн, маннык хабааннаах тэрээһин аны сыл аайы үгэскэ кубулуйан тэриллэрэ былааннанар. Аскалон Семенов, Александр Гоголев Саҥа күн, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэти курдук үтүөнү үксэтэ эрэ сылдьыахха өссө биир сонуннаахпыт, ону кытары тэҥҥэ үллэстэбит. Чолбон сурунаал үлэһиттэрин тус көҕүлээһининэн кулун тутар төрдүс күнүттэн саҕалаан Саха сирин киин улуустарын хабан ааҕар дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах Чолбон өй күрэһэ диэн оонньуу ыытыллыаҕа. Күрэс бастакы тургутуһуу диэн түһүмэҕэр сурунаал үлэһиттэрэ уопсайа 13 улууска ыалдьыттыахтара уонна ааҕар дьиэ кэргэни саха литературатын историятын туһунан билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ. Хас биирдии улуустан кыайыылаах команда талыллан, муус устар ыйга финалга тахсан бастыыр иһин киирсиэхтэрэ. Олортон түөрт бастыҥ улуус саха көрдөрө-иһитиннэрэ компания быһа эфиригэр супер-финал оонньуутугар киирсиэхтэрэ. Бырайыак сүрүн сылынан саха литературатын айымньыларын киэҥ араҥаҕа тарҕатыы, саха тылын-өһүн үйэтитии, сахалыы ааҕар дьиэ кэргэни элбэтии, пропагандалааһын буолар. Онон дьэ көхтөөхтүк кыттаарыҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырыа этибит. Ким ордук кыайыыга дьулуурдаах, ким ордук бэлэмнээх литератураны ааҕар, сэргиир киһи кыайан тахсыаҕа. Онно кинилэргэ бу Саха бэчээт Компания биһи тэрийэн таһаарааччыбыт аатыттан Өлүөнэ остуолбатыгар бу сайын сынньанарга путевка туттарыллыаҕа. Онон оттон мин санаабар бу Саха сирин кэрэ айылҕатын биһиги бастыҥ дьиэ кэргэннэрбитигэр бэлэхтээн бу манан кинилэргэ ытыктабылбытын уонна саха тыла сайдарын, саха литературатын ааҕар киһи элбиирин туһугар дьоһун хардыы буолар. Онуттан бырайыакпыт өссө даҕаны дьон-сэргэ кэрэхсэбилин ылан сэҥээрээччи элбэх буоллаҕына өссө даҕаны баҕар салҕыахпыт дии саныыбын. Дьэ курдук көхтөөхтүк кыттыаҕыҥ, кыттыһыаҕыҥ күннэтэ умсугутуулаах, алыптаах ааҕыыга киириэххэ уоннаттан куруутун даҕаны кинигэ хаһыат биһиги эмиэ доҕорбут, атаспыт буолуохтун. Сандал сааспыт буолла, бүгүн кулун тутар маҥнайгы күнэ, итиниэхэ оттон дьон-сэргэ сынньалаҥын былаанныыр, оннотун элбэхтэ айылҕаҕа сылдьыан баҕарар. Орто дойду экопарк ыҥырар диэн диэмэннэн ыалдьыппытын кытары кэпсэтэбит. Орто дойду комплекс салайааччыта Марианна Андреева. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Үтүө хассардана. Үтүө хассардана. Сандал сааһы көрсө дьэ өссө туох саҥа арыйыылар, сонуннар бааллар. Дьэ элбэх сонунна биһиэхэ кэлэн олороҕун кэпсээ. Оттон сааспыт кэллэ, күүтүүлээх сааспыт. Салгыммыт уже сылыйан, халлааммыт сырдаан, олох настроениебыт тахсан, буйтан уже биһи күүстээх үлэбит саҕаланар. Оннук курдук биһиэхэ ото туркомплекспытыгар туохпут рестораммыт даҕаны, дьиэлэрбит даҕаны күүстээхтик үлэлии тураллар. Билигин халлаан салыйбытынан биһиги буллаҕына маннык сибирский чан диэннээхпит. Ол аата буллаҕына баанньыкка маннык улахан ванна курдук баар. Онно итии уулаах 4 градус. Көрөбүт. Да, ити роликка кыргыттар наһаа үчүгэйдик суунаһан дьалар. Итини биһи наһаа тымныыга холбообоппут, оҥорбоппут. Билигин халлаан сылыйбытынан ити буйтан хаалааммыт уже таһаарарбыт буолуо. Вот ити хаамый хонун соруммут диэн ити бар. Икки сонуммут диэн биһи саҥа шеф-поварданныбыт. Отон саҥа диэн буолуо да биһиэхэ үлэлии сылдьыбыт Иннокентьева Венера Краснославовна диэн шеф-поварбыт биһиэхэ төннөн кэллэ. Ити ол иһин биһи билигин күүстээхпит күүстээхтик ити гастрономические ужины, гриль ужины гин таһырдьа гриля чаакпытын игин таһаараммыт күүстээхтик уже үлэлэтиэхпит. Онон биһиэхэ эмиэ кэлэн сынньаныҥ, биһи туохпутугар социальный сетьбытыгар киирэн биһи сонуннарбытын көрүҥ. Онно бартын биһи неделянан таһаара турабыт туох мероприятие буоларын. Бу дьиэлэр бары үлэлии тураллар. Барытын араас көрдөххө моһуоннаа быһыылаа дьиэлэр эбитти, холобура талбыттарын ылыахтарын сөп. Онно ти эппитин курдук баанньыктаах эмиэ туспа атын дьиэ курдук болор буолаа дии или ханнык баар дьиэҕэ ылан баран итиннэ эмиэ баанньыкка барыахтарын эбии туһаныахтарын сөп буолар буоллаа дии. Да, дьиэ ылан баран баанньыкка ылаллара онно улахан скидкалаах. Ол иһин дьиэни уонна баанньыгы ылар быдан барыстаах буолар. Ол иһин менеджердаахпыт, телефоннардаахпыт, ол телефоннарбыт 2ГИСка бартыгар бааллар. Ону эрийэн толору информацияны куруук ыйытыахха сөп. Отто хаамы үчүгэй диэн то саас кэлбитэ буоллаҕа дии. Хаамы үөрүүлээх, хаамы туохтаах кэммит. Диэн бырааһынньыктар хаҕаланыахтара. Оттон туспа бу рестораҥҥа сылдьарга дии эмиэ дьахтарын сөп буолла баран холобура ити шеф-повар Венера аһылыгыннаҕаны амсайан дии гастрономическай турдар эмиэ ыытыллар этэ олоҥхолоох биэчэрдэр эмиэ ыытыллаллар этэ дии ити программатын туспа эттэххэ холобура дьиэҕэ баран хоммокко эрэ баран чэйдээн чөбөтөһүн ньалан кэл Оннук оннук элбэх булла рестораҥҥа то күн аайы дьоннор сылдьаллар менюннан да сылдьаллар ити гастрономическай ужиннарбытыгар да сылдьаллар уонна конечно олоҥхо биэчэрбит олох үчүгэйдик салҕанан раскруткаланан барда. Билигин март ыйбытыгар, март ортотугар 14 чыһылаҕа буолар театрбыт уже билиэтэ полностью атыыланна. Онтон 31 чыһылаҕа буолар, 31 чыһыла мартка буоларга уже почти аҥаара атыыланан бүттэ. Ол иһин олох эрдэттэн былааннанан кэлиэххэ наада. Ити гастрономическай театрбыт буоллаҕына сүрүн күннэринэн буолаллар. Ол ыйга үстэ ыытабыт. Ол иһин эрдэттэн билсэн, былааннанан олох үчүгэй мероприятие курдук тиийдэхтэринэ астынан таба тутан бараллар да. Отон кулун тутар биирдэ өйдөөбүппүт үөрэх дьыла бүтэн банкеттар кэмнэрэ хаҕаланыахтара батта. Да. Онтон банкеттары оскуола үөрэнээччилэригэр буоллун, устудьуоннарга да буоллун, эрдэттэн заалыттан суруттарыахтарын наада буолуо. Оннук сайыҥҥы графикпыт уже олох күн аайы заявкалар киирэ тураллар. Биһи сайыммыт уһун дии саныырбытын сайыммытыгар аҕыйах баа күннэрдээхпит именно ити банкет пятницаны субботаны былдьаһык буолар. Ол иһин билиҥҥэттэн уже эрийэн даталары хайыы туруохха наада, тон занимайды туруохха наада. Билигин оттон хаамай чугастыы бу кулун тутар ахсыс күнэ. Кэрэҥардар, дьахталлар күннэригэр оттон бэлэх даҕаны быһыытынан оҥоруохха сөп буоллаа дии. Оннук аха сертификаттарыгын атыылыыбыт, биһиттэн атыл кэлэннэр сертификаттары атыылаһааччылар, уонна оннук бэлэх оҥорооччулар. Ол иһин Толору олох үлэлии, күүстээхтик үлэлии олоробут. Отон бу кэнники сырыттан, кэнники хонуннартан диэххэ, туристар атын дойдуттан кэлэн сылдьар туристар бааллар дуу? Бар буллахтара дьэ, биһи Дьокуускайбытыгар отто иһин биир кэлии дьоннор элбэхтэр. Ол иһин ити Россияттан да буоллун, атын дойдуттан иин кэлэллэр. Ордук тугу хэргииллэри, хонургуу көрөллөр? Ити олоҥхо биэчэригэр суруттаран сылдьыбыт дьоннор наһаа астынан бараллар. Олоҥхону сахалыы өйдөөбөт да буоллахтарына, ити олоҥхо театрын артыыһа кэпсии турарыттан хайдах эрэ наһаа астыналлар. Турукка киирэллэр. Да, турукка киирэллэр. Уонна наһаа махтанан бараллар. Отон аспыт диэн, аспыт диэн отон туспа остуоруйа буллаҕа дибат да ол иһин аспытын аһаан бараннар наһаа да дьоллоох дьоннор эбиккит эһи маннык дойдуга маннык аһылыгынан аһаан олорор дьоннор эбиккит диэннэр олох махтанан ахан бараллар кинилэргэ барта сонун буолар омук омук сириттэн кэлбиттэр эмиэ бартын хаартыскаҕа бартын видеоҕа тугу көрбүттэрин бартын уста сылдьаллар Ото кэлэллэр. Биһи бартын наһаа үчүгдүк кэпсиибит. Ити аһааһын эрэ диэн буолбатах, онно барта история да туһунан, традиция да туһунан били туһалаах продукта туһалаах өттүтүн иин бартын кэпсиибит. Турар сирэ даҕаны дьэ, холобура, куораттан олох чуп-чугас турар. Ылдаҕына айаннаан тиийиэххин сөп, уонна салгынныын даҕаны ыраас киһи оттон бу экранынан даҕаны көрөн тута Оннук хата биэһэ алгыҥҥа тахсыаххын сылдьыаххын ордук баҕарар курдук Куораттан биһиэхэ тиийдэххэ салгына олохатын. Билигин онно былырыын сайын суолбутун дэлби оҥорбуттара. Ол иһин наһаа үчүгэй суоллаахпыт. Олох биһи сылдьарбытыгар бириэмэбитин онно быдан сүүйэбит. Суол оҥорбуттарыгар, онон биһи суол оҥорбуттарыгар наһаа махтанабыт. Онно биһи диэки суолбут наһаа үчүгэй буолбутун этэбит. Онотун сандал сааһы көрсө, дьоҥҥо эргэҕэ баҕа санаа курдук этиэххэ, баҕар тыаһыриттэн анаан-минээн дьэһиэхэ кэлээри сылдьар дьоҥутун эрдэттэн суруттарыҥ диэн этиэххэ, этиэххэ наада буолуо дьэ. Оннук аһа, эрдэттэн суруттаран кэлэр, былааннанан кэлэр куруук ордук, барыта бэлэм буолар, миэстэ баар буолар, ол иһин тыа иһириттэн ити бу НВК-ттан көрөннөр кэлэллэрэ буолуо. Бүтэһик бириэмэбитигэр биһиэхэ тыа иһиттэн кэлэр специально анаан-менээн хонон, аһаан, сынньанан кэлэр-барар дьоннорбут элбээтилэр. Онон эһиэхэ эмиэ НВК саха улахан-улахан махтал. Оны эти шеф-повар диэтиҥ диэти Венераны оттон биһиэхэ манна үбүлүөйдээх били эфир битиэр кэлэн эмиэ манна көтүү Эверсоны кытары манна эмиэ кэлэн тэҥҥэ ас буһаран да били сервировкалаан көрдөрбүтэ онтон кини даҕаны биһи көрөөччүлэрбит бэккэтин билэллэр онон бу курдук өрүүтүн саҥа арыйыылар эһиэхэ баар буола туралларгар баҕарабын уонна бу отон биллэн турар баанньыктана сынньаны тиийэр дьон эрдэттэн таҥастарын хаптарын игин барытын бэлэмнэниэхтэрин наада буоллаҕа дьэ оннук биһиэхэ кэлиҥ сынньаныҥ Марианна Матвеевнаҕа махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Орто дойду экопарка Каҕа эрдэттэн суруттараҥҥыт субу курдук сааскы ылааҥы өрөбүл күннэргитин дьиэ кэргэҥҥитинэн, чугас доҕотторгутунан олус диэн сынньалаҥнык, умнуллубаттык, чэпчэкитик аһардыаххытын, бириэмэҕитин туһалаахтык атаарыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Онтон кэлэр чааска биһиги тускул билгэтин өссө төгүл сэргээн сэҥээрэн истиэхпит. Оҕолорбутугар аналлаах научнай-практическай конференция туһунан эмиэ ыалдьыттаахпыт. Итиэннэ айар национальнай кинигэ кыһата бэлэхтээх эмиэ кэлиэҕэ сонуннаах уонна бүгүн биһиги саҥа ырыанан эфирбитин түмүктүөхпүт. Айса уонна Алена Дегтярева биһиги студиябытыгар кэлиэхтэринэн биһиини бииргэ буолун. Бүгүн күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, хасыҥы күҥҥүт саргылаах буоларыгар баҕарабыт күндү көрөөччүлэрбит, сандал сааспыт маҥнайгы күннэн, кулун тутар маҥнайгы күннэн эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Салгыы даҕаны өссө биир чаас устата биһигинниин бииргэ буоларгыт ыҥырабыт. Онтон үлэ, үөрэх, уһуйаан иитиллээччилэригэр бука барыгытар эһиэхэ оттон өссө даҕаны таһаарыылаах үлэни бу күн ситиһиини эрэ тосхойдун. Онтон билигин биһигинниин бииргэ буолалар көрөөччүлэрбитигэр күн-дьыл тургутугунан салгыы билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 39 төртүн күнүһүн 17 сүрбэ 4 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар 37 төрдөн 1 күнүһүн сүрбэ сүрбэ 5, соҕуруу улуустарга сүрбэ 7 32 күнүһүн 18 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сүрбэ 33 күнүһүн 12 18, Өлүөнэ алын тардыытынан 30-32 күнүһүн сүрбэ 2 сүрбэ 3 градус тымныы арҕаа улуустарга 19-33 күнүһүн 11-18. Халыма Нигер улуустарыгар сарсыарда сүрбэ 4 төрдөн 7 күнүһүн сүрбэ 1 сүрбэ 8 градус тымныы Дьааҥыга 34-39 күнүһүн сүрбэ 2 сүрбэ 7. Хотугулуу арҕаа улуустарга 17-18 күнүһүн 16 градус тымныы Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспитэ. Күн устата куораппытыгар 18 сүрбэ градус буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Дьэ ити курдук бүгүн күнүһүн олус диэн үчүгэй күннээх, ылааҥы сааскы күн биһигини күүтэр. Онон сарсыардаттан сүргэбит көтөҕүлүннүн, бу сарсыарда былааннаммыт дьыалаҕыт, сыалгыт-соруккут олоххо киирдин. Оттон бириэмэни сөпкө аттарар, былаанныыр киһи кырдьык даҕаны ситиһиилээх буолар. Онон бары даҕаны бүгүн күнү сыаналаан, үүммүт үтүө сарсыардаҕа биһиги махтанан тураммыт, чэгиэн, чэбдик, үөрэ-көтө аха, бу күммүтүн саҕалыахха билигин сарсыардааҥы сонуннарбытын көрөбүт. Саҥа күн биэрии ыытааччытыгар махтанабын салгыы саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналыгар сонуннар таһаарыллара. Студия Алексей Семенов үлэлиибин. Өтө сарданан. Доруобуйабыт бэйбит илиибитигэр итинник ааттаах научнай практическай конференцияны Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар ыыттылар. Тэрээһин аан бастаан 2 сыллааха буолуоҕуттан сылга иккитэ устудьуоннары түмэр. Бу сырыыга 160 эдэр киһи ортон ал үөрэх тэрилтэтиттэн кытыннылар. Ол иһигэр Казахстан устудьуоннара куйаар ситимин нөҥүө докладтарын иһитиннэрдилэр. Конференция ыччат ортотугар чөл олоҕу тарҕатар, спорду, физкультураны көҕүлүүр соруктаах буолар. Студеннар бу конференцияҕа аргылааһыны, табахтааһыны утары үөрэтэллэр уонна чөл олоҕу тутуһууну өрө туталлар. Уонна эдэр киһи эдэр сааһыттан доруобай буолуохтаах диэн ол девиһинэн ыытыллар. Эдэр дьиэ кэргэттэри дьиэнэн хааччыы федеральная программа чэрчитинэн Уус Алдан улууһугар сэттэ ыалга субсидия туоһу суругун туттардылар. Бу көмөнү 2013 сылтан барыта 95 эдэр ыал туһанна. Үс өрүттээх көмөҕө ааспыт сылга улуус бюджетыттан 3 мөлүйүөн солкуобайы анаабыттара, быйыл үбүлээһин 5 мөлүйүөҥҥэ тиийэ хаҥаата. Субсидия анаммыт ыалларыттан биирдэстэрэ быйыл Мындааба сэлиэнньэтин үс оҕолоох Портнягиннар дьиэ кэргэттэрэ буолла. Учуоба мероприятие кэлэн турабыт. Бу маннык көмө баара улууспутугар төрүт үчүгэй баайып. Улахан махтал. Дьиэ атлаһыт дуу, дьиэ туттар дуу? Биһи буллаҕына туох былааннаахпыт? Биһи бэйэбитин туттууппут ипотека көмөтүнэн. Онно булла бу программа эмиэ киирэр этэ. Онно ол суммабыт онно көҕүрээн биэриэхтээх. Ол иһин аха, онно барар. IT сала бизнес эйгэтигэр төһө дьайыылааҕын туһунан республикатааҕы медиа кииҥҥэ кэпсээтилэр. Сүрүннээн саҥа саҕалаан эрэр урбаанньыттар ордук болҕомтолорун уурдулар. Онтон тэрээһин Россия президенэ көҕүлээбит Аччыгый уонна дьоҕус урбаан диэн национальнай бырайыак ыытылынна. Саалаҕа мустубуттар уонна быһа эфиринэн холбоммуттар IT салаҕа туох саҥа автоматизированнай быһаарыылар олохтоммуттарын, дьиэттэн олорон эрэ үлэлиири хааччыйар компаниялар тустарынан уонна интернет ситимигэр куттал суоһаабатын инниттэн туох үлэ барарын кэлбит спикердэргэ ыйытыы биэрэн хоруй ыла олордулар. Ону сэргэ саҥа IT быһаарыылары толору иһиттилэр. Тоҕостоох тематынан диэн бу аныгы урбаан үйэ ирдэбилигэр олоҕуран IT технологиялары, хаҥа технологиялары бэйэтин үлэтигэр киллэрэн дохуотун да үрдэтэр, эффективноһын да үрдэтэр кыахтаах буолар. Онно дьон киэҥ эйгэтигэр таһаарары бу төгүрүк остуолу ыыттыбыт. Россия бизнеһэ сайдан иһэрин билигин үлэлии турар уонна саҥа арыллыбыт аччыгый орто бизнес тэрилтэлэр ситиһиилэриттэн көрүөххэ сөп. Оннук биир холобурунан Уһук Илин региоҥҥа төгүрүк сыл үлэлиир оҕуруот аһын эгэлгэтин үүннэрэр Саюри тепличнай комплекса буолар. Тэрилтэ Саха сирин 25% нэһилиэнньэтин сибиэһэй оҕурсуунан, томатынан, күөх үүнээйинэн хааччыйар. Ону сэргэ теплицаҕа үлэлиир агрономнар биир сиргэ олорон хаалбакка саҥа көрүҥнэри тобулаллар. Холобура, Бүгүҥҥү күҥҥэ соҕуруу сирдэргэ ситэр паппайы уонна дыня курдук үүнээйилэргэ холоноллор. Хампаанньа Якутия урутаан сайдыы территориятыгар киирэр, онтон маннык территориялары дойду президенэ Владимир Путин Уһук Илин регионнарга тэрийэр туһунан көҕүлээбитэ. Күннээҕи үлэбэр булаана ыарыылары көрдүүбүн. Көрдүүбүн. Бүгүн булаана бу шмеллэр хайдах үлэлээбиттэрин көрө сылдьабын. Төһө үчүгэйдик опыляйдаабыттарын, опыляйдахтарына плод улахан буолар, томат улахан буолар. Ону көрөбүн бүгүн сарсыардаттан клубниканы көрбүппүт, саахарын бэрэбиэркэлээбиппит, ону курдук үлэлэр. Бу чааска тахсар сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн ыытааччытыгар биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар өссө төгүл үтүө сэргэ хасыарданан биһиэхэ илдьит кэлэ сытар. Ол курдук истиҥ дьүөгэбин, коллегабын, түөрт оҕо амарах ийэтин, эйэҕэс эбээтин Егорова Лариса Семеновнаны сааскы күн бастакы күнүгэр окко түспүт, оҥоһуугунан сиргэ түспүт сэрэбиэйкинэн аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр үөрүү, дьол эрэ тосхойдун. Кэргэниҥ, оҕолоруҥ сиэннэринэн тапталларыгар уйданан, дьоллоох-соргулаах буол, дьүөгэҥ Ольга илдьитин, эҕэрдэтин ыытар. Билигин салгыы күммүтүн-дьылбытын былаанныырбытыгар өскөтүн бу сарсыарда көрбөтөх айып буоллаххытына, тускул билгэтин анаарыытын өссө көрүөххэ, сэргэххэ. Түө садана телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран Айыыһыт Ийэ Хотун сылынан уонна Күн Дьөһөгөй Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутар сахаҕа дириҥ суолталааҕый. Аата да тэринэн бу кэмҥэ Дьөһөгөй оҕото сыһыыга-хонууга сылдьан көҥүл төрүүр ууһуур. Дьөһөгөй Айыы сылгы таҥарата, саха таҥарата. Дьөһөгөй Айыы киһиэхэ күүһү, үлэлиир дьоҕуру, хаайым буолууну биэрэр. Атыннык эттэххэ, бэйэ бас билэр күрүөлэниитэ, хаһааланыыта, дьиэлэниитэ, уоттаныыта, үүнээйи үүннэриитэ, сүөһүлэнии, сылгыланыы буолар. Бу ый үксүн кыһыҥҥы кэмҥэ киирэр. Кулун тутар ый 22 күнүгэр сырдык уонна хараҥа тэҥнэһэр. Онтон сырдык баһыйан барар. Онтон бу кэм саас саҕаламмыт күнүнэн ааҕыллар. Бу кэмҥэ киһи харыстаныахтаах, эргэ дьыл бүтэр, саҥа дьыл саҕаланар, тот салгын кэлэр. Кулун тутарга бэлиэтээһин буолар. Бу бэлиэтээһин олунньу ыйга буолбут сылыйыы кэмин баттаһа буолар уонна муус устар ыйыгар ириэрии буолан эргийэр. Билигин кулун тутар икки күнүттэн сэттэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 33-28, күнүһүн 20-21 градус буолан, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 33-31, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 30-27, күнүһүн 18-19, онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүнүн 28-29, күнүһүн 16-15 градус тымныы буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүл күн түүнүн 33-29, күнүһүн 21-20, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24-16, күнүһүн 15-14 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулар халуустарга. Дьэ соҕуруулар халуустарга сылыйыы бөҕөтө буолан эрэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 33-30 ити субуота өрөбүл күн, онтон күнүһүн 26-16 градус буолар тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 21-24, күнүһүн 10 уонна 13 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүлгэ сылыйыы буолуота лаппа биллибит. Ол курдук. Түүҥҥү өттүгэр субуота өрөбүл күн 36-31, күнүһүн 21-19 градус, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 33-32, күнүһүн 19-18 градус тымныы буолбут. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 38-37, күнүһүн 25-24 градус, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 32-30, күнүһүн 20-17 градус тымныы буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр 26 27, күнүһүн 23 25 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23 22, күнүһүн 19 18 градус тымныы буолар. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар субуотаар үлгэ түүҥҥү өттүгэр 33 29, Күнүһүн 22, 20 градус тымныы буолар, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 32, 31, күнүһүн 20, 19 градус тымныы буолар. Дьиэ республика үрдүнэн барытынан эттэххэ, балай даҕаны һылыйбыт, ол курдук билигин 35-тэн тымныы суох, ол иһинэн барыта баар уонна үгүс улуустарга 20, 19 градус курдук күнүскү өттүгэр сылыйар буолбут. Сааспыт кэлэрэ лаппа биллибит. Дьону күммүтүгэр болаана эстиилэрбит бу нэдиэлэҕэ эмиэ үчүгэй курдуктар. Холобура, кулун тутар икки күнүттэн сэттэ күнүгэр дылы барытыгар иккилии баалаах эстиилэр буолаллар. Бу аата улахан киһиэхэ улаханнык охсуута суох эстиилэр. Онон дьэ барарга-кэлэргэ, бу сааскы салгыҥҥа күүлэйдииргэ ровно аналлаах күннэр турбуттар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, дьиэни диэлэтээччи, күрүөнү уһатааччы, алтан сэргэни анньааччы, аал уоту уматааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри Тускул. Дьэ курдук томороон тымныыбыт сымнаан билигин сандал сааскы сылаас ылааҥы күннэргэр биһиги үктэннибит. Салгыы оттон өрөбүл күннэргитин бэртэн туһалаахтык, астыктык, сынньалаҥнык атаараргытыгар баҕарабыт. Онтон бүгүн бээтинсэ саҥа күнүн көрүҥ. Бу күннэргэ араас хабааннаах тэрээһиннэр Дьокуускай куоракка, республикабыт араас улуустарыгар даҕаны киэҥ далааһыннаахтык ыытылла тураллар. Ол курдук, Былатыан Ойуунскай аатынан Саха театрыгар Хатастааҕы народнай театр «Ревизор» диэн айымньыны тылбаастаан дьон сэргэ дьүүлүгэр таһаардылар. Бу испиктээк Хатас театрыгар киэҥ эйгэҕэ тахсыыга улахан хардыы буолла. Ахсынньы Ахсынньыга театр сүрбэ биэс сылын көрсө Хатаска премьераламмыта, онтон бу күн улахан сыанаҕа дьэ киэҥ эйгэҕэ улахан сүрэхтэнии буолла. Бу туһунан биһиэхэ Николай Федоров бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Хатастааҕы тускул култуура киинэ киэҥ хабааннаахтык араас хайысханан үлэлиир. Ол курдук алта уонтан тахса клубнай тэрээһиннэр үлэлииллэр. Театральное искусство диэн хайысхаҕа норуот театра баар. Сүүстэн тахса араас идэлээх дьон бииргэ түмсэн айар дьоҕурдаах дьарыктарыгар сыраларын ууран туран ылсыбыттара номнуо 26 сылгар барда. Бу сыллар устата араас хабааннаах испиктээкиллэри, сыаҥкалары туруоран киинэлэри да устан кэллилэр. Оттон бу күннэргэ Саха театрыгар Николай Васильевич Гоголь ревизор айымньытын тылбаастаан көрдөтүлэр. Режиссер Евдокия Ефимовна Семенова. Бастакы холонуубут диэн оттон долгуйабыт тоҕо диэтэххэ көрөөччү наһаа элбэх ревизору көрбүт буолуохтаах араас театрда туруорбут ревизордарын ол иһин кинилэр тэҥниир туохтаахтар буоллаа дии ол гынан баран биһи норуот театра буолар быһыытынан бу боростой дьоннор бэйэлэрэ хайдах ылыналларынан бэйэлэрэ хайдах талааннаахтарынан туруордахпыт дии Бу испиктээх тиһэҕин ситэригэр халыҥ хамаанда үлэлэстэ. Уопсайа көрдөрүүгэ түөрт киһи оонньоото идэлээх артыыс буолбатахтар норуот дьоно. Ким эрэ учуутал, ким эрэ хачыгар, ким эрэ быраас. Хатас олохтооҕо Наталья Устиновна идэтинэн учуутал, городничай кэргэнин Анна Андреевнаны оонньуур. Саха дьахтара нуучча дьахтарын оруолугар киирэригэр кэккэ уустуктардаах диэн билинэр. Нуучча дьахтара сытыы оҕус, кини эмоциональнай. Ол ону саха дьахтара буоллаҕына ким биир барытын тута сылдьар, мээнэ күлбэт, үөрбэт. Кини баҕар ыалдьара буолуо, баҕар үөрэрэ буолуо. Ону көрдөҕүнэ сирэйэ биир кэм турар. Эппиккэ дылы улаханнык биллэрбэт. Бу ревизор спектакли туруоруута бу Тускул култуура киинин эрэ үлэтэ буолбатах. Манна биһиэхэ араас доҕотторбут, партнердарбыт көмөлөстүлэр. Ол курдук республикатааҕы Олоҥхо театра, бу Саха театра, Пушкин аатынан Нуучча театра биһиэхэ күүс-көмө буоллулар. Киэһэ Саха театрын саалатыгар дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Хатастааҕы норуот театра бу сыанаҕа маҥнайгы көрдөрүүтэ көрөөччү биһирэбилин ылыахтааҕын ылла. Хайдахтаах курдук идэтэ суох артыыстар бэйэлэрэ сэҥээрэн дьарыктанар дьон оонньуур дьоҕурдарын кэлбит эрэ киһи сөҕө көрдө. Биир бэлиэ түгэнинэн киэһэ Саха театрыгар испиктээк кэмигэр туруоруллубут ревизор айымньынан маҥнайгы этээскэ дьон көрүүтүгэр быыстапка туруута буолла. Марха олохтооҕо Анатолий Михайлович Хохолов 10 сыл устата аҥардас ревизор эрэ пьеса сүүстэн тахса таһаарыытын мунньубут. Ол сорох кинигэлэрэ бу манна турдулар. Тохсунньу бүтэһик күннэригэр бу биһиги Мархабыт коллекционерын Хохолов Анатолий, Анатолий Михайлович коллекциятын туруорбуппут ревизор кинигэтинэн, ревизор Гоголь кинигэтинэн. Кини буоллаана бэйэтэ идэтинэн медик, медицина сфератыгар ревизорунан үлэлиир, идэтинэн экономист. Финансиспын. Манна кыратык сыһыаннаахпын. Мутиваҕа ол иһин арай икки кинигэлээх этим ревизор диэн ону хас тахсыбыта буоллар диэн интэһиргээн хомуйан барбытым. Онча сыллааҕыта. Онно билигин 102 штука буолла. 102 издание. Араас тылбаастаммыта бар. Болгарскай, финскай, итальянскай, английскай. Анатолий Михайлович бэйэтэ 1998 сыллаахтан мунньарынан дьарыктанан саҕалаабыт. Бу быыстапкаҕа ордук дьон сэҥээриитин 1975 сыллаах финскэй тылынан тылбаастаммыт кинигэ ылла. Кинигэ таһыгар Николай Васильевич Гоголь соҕотох хаартыската ойууланар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу быыстапка бастакытын сыл саҕаланыытыгар Дьокуускайдааҕы кииннэммит библиотекалар ситимнэригэр киирсэр Мархатааҕы встреча диэн библиотекаҕа турбута. Николай Федоров, Артем Алексеев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бу күннэргэ сотору кэминэн биһиги оҕолорбутугар аналлаах научнай-практическай конференция бүтүн республикатааҕы конференция ыытыллаары турар. Онтон бу конференция сүрүн уратынан диэн оҕолор үлэлэрин төрүт сахалыы тылынан көмүскүөхтэрэ, кэпсиэхтэрэ. Саха Республикатын Барҕарыы национальнай фонда салайааччыта Афанасьев Постников бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр үтүө хасардана. Үтүө хасардана. Дьэ, элбэх сайаапка киирэн сытар эбит, номнуотон ханнык улуустартан төһө элбэх оҕо кэлэрэ биллэр эбит уонна сүрүн уратыта диэн бу сахалыы тылынан конференция. Ото биһиги бастаан тириэрбитигэр бу бастакы саҕалааһын буолар. Бу инникигэ хардыы курдук гынан баран барыта хахалыы сыалбыт сорукпут диэн манна оҕолор бэйэлэрин төрүт тылларынан хахалыы тылынан араас темаларга математика, физика, астрономия курдук туохтары бэйэтин тылынан көмүскүргэ бу конференция барыахтаах. Манна то биһиги сүрдээҕин үөрдүбүт бу уже 415 заявка киирдэ. Ол аата дьоммут, төрөппүттэрбит, оҕолорбут бу хахалыы хаҥарарга, хахалыы тылы туттарга уонна сөптөөхтүк туттарга баҕаларын биллэрбиттэрин биһи олустук үмэ үөрү бэлитээтибит тэрийэр хамыыйа. Уонна то бу билигин кулун тутар төрдүс күнүгэр республиканскай лицей-интернат дьиэтигэр-уотугар манна республикаттан кэлбит оҕолор бары батаммыт итиннэ конференциябытын ыытыахпыт. Онтон түмүкпүтүн Саха театрыгар кулун тутар бэһис күнүгэр ийэ тыл тойон мунньаҕын иннигэр манна конференциябытын туттарыахтаахпыт. Сөп. 415 оҕо диэтибит, хэттистэн 11 класска. Хэттис класстан 11 класска дылы балаһыанньабыт эрдэ барбыта. Манна оройуоннарга, улуустарга саҥа дьыл иннигэр конференция бастакы түһүмэхтэрэ ааспыттара. Ол кэнниттэн билигин үчүгэйдик бэлэмнэнэн бараннар дьэ бу республика үрдүнэн ытаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уонна биллэн турар хин бир хайысхаларынан дьүүллүүр сүбэ сыаналыыр. Дьүүллүүр сүбэ он бастаан тэрийэр хамыыһа үллээбитэ, онтон билигин бу дьүүллүүр сүбэни билигин тэрийэммит үллэттибит. Билигин эксперттэрбит ахсаана эбиллэ турар, тоҕо ахсаана эбиллибитинэн сибээстээн, онон то билигин бары сүбэлэһэн бараммыт бу Келер понедельникка де үлэбитин саҕалыахпыт. Ото темелерге кирип боллаха, то хайысқаларын эттебит, математика да боллун, физика да. Ото туох хаама элбэх хайапка төрүт тылга биллер курдук киирдэ, педагогикаҕа элбэх киирдэ, уонна бу туох өттүгэр физикаҕа, химия, биология өттүгэр эмиэ темалар элбэхтэр. Ото бу хайысхаларынан барытынан толору оҕо болсук. Онон холобура бу Бидди бөлөккө холобура хас оҕо болор? То холобура төрүт тылга 82 үлэ киирбитин биһи түөт кына хайтар боллубут. Иннигинэн хүүтбели тугунан хайтыахпыт. Хүүтбели оҕоннун. Онон эксперттер хыналыылларыгар уонна ире хоро кэпсэтэллэригэр биһи ото сыанабыт сыаналыыр сорукпут диэн бу оҕо материалы хахалыы тылынан төһө чүөддик кэпсиирин уонна материалы төһө ис дууһатыттан, ис сүрэҕиттэн билэрин хыналыахтаах буоллаҕа. Научно-практическая конференция буолан. Иннигинэн аммыт биһиги бу хүүтбэ отут оҕоҕо лыманнык тохтааммыт ыытыахпыт. Уонна хасыатан киэһэҥыл илэ хоролороннор эксперттер оҕону хыналыырга чинчиэллэргэ үчүгэй ордук болу диэн. Оттон билигин намны оттон оҕолор учууталлар ди хорохтору төрөппүттерин кытары кэлээри бу бэлэмнэн аай сылдьаллара буолуо, хорох-хорохтор баар билин көрө даҕаны олороллоро буолуо диэн. Оттон кинилэрге туох диэн сүбэ курдук этиэххэ? Улаханнык долгуйбакка, бэйэҕэ темаҕытын үчүгэйдик ис иһиттэн билэр буоллахытына, барыта көстөн тахсыаҕа дии саныыбын. Биһиги учуонайдарбыт, эксперттэрбит, бу Академия наук бу учуонайдара, илин Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет учуонайдара, ону таһынан Министерство образования, повышения квалификации учуонайдара кэлэннэр хыаналыахтара. Онон холобура бу бэйэбитигэр даҕаны олус интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Оҕолорбутун хахалыы хаҥардаммыт научно-практическай эйгэҕэ хайдах тылынан сөпкө туттарбытын дьэ мантан улахан кэпсэтиилэр тахсыахтара дии саныыбын. Ото бу маны бу конференция быһаччы Айсен Сергеевич дьаһалынан барбыта. Онон холобура бу биһиэхэ учуонайдарга, бу тэрийээччилэргэ сүрдээх көхтөөх тэриллии буолуу диэн биһи сүрдээҕин эрэнэбит. Онон баһаалыста кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ уонна ийэ тыл улахан конференциятыгар эмиэ кыттыыны ылыахтарын сөп диэн этиэххэ наада. Чуолаан оттон Барҕарыы национальнай фонда бу тэрийэн маннык улахан конференция ыытыллан эрэр буоллаҕа дии. Аха, бу биһи тэрийэһэдьэбит Барҕарыы национальнай фондата. Онон бу төрүт тылга олоҕуран төрүт тылы харыстааһыҥҥа, харааннааһыҥҥа бу хахалыы эрэ буолбатах, биһи Барҕарыы фондабыт олохтоох омуктар тылларынан барытынан дьарыктанабыт. Ол курдук далгаан, эбээн, эбэҥки, чукча, юкагир тылларынан эмиэ бу хаҥа дьыл иннигэр Будущее Арктики диэн конференцияны оҕолорго эмиэ тэрийэн ыыппыппыт. Аха. Уонна отон бу бастакы маннык холонуу курдук буоллаҕа дии. Бастакы холонуу, онон холобура бу билигин бириэмэтэ уолдьаста диэн этиэххэ наада. Холобура биһиги наука араас хайысхаларыгар сахалыы тылы сөпкө туттууга билигин уопсайынан бу олох бары хайысхаларыгар сөпкө туттууну билигин ырыҥалатан көрөр кэммит кэллэ дии саныыбын. Онон холобура манна биһи учуонайдарбыт да бэлэмнэр, биһи да бэлэммит, төрөппүттэр да бэлэм буолбуттар диэн биһи сүрдээҕин үөрдүбүт. Уонна хаама главное оҕолорбутун сөпкө хахалыы тылынан, төрүт тылынан иитэн таһаарарга биһи бэлэм буолуохпутун наада. Ото ти хаастаргар киирэрэй буоллахха ди хэттистен 11 класска диэн оттон борбуйдарын көтөппүт көтөхпүт улахан оҕолор болор буоллахтара диэн. Онтон маннык кыра хаастаах оҕолорго эмиэ болҕомто ууруу Болҕомтону ууруу баар, баар диэн диэххэ наада. Билигин бу элбэх учууталлар даҕаны общественность өттүнэн холобура бу төрдүс бэһис кылааска оҕолорбут бу нууччалыы хаҥаран киирбиттэриттэн биһиги билигин сөптөөх миэралары ылан эрэбит диэн диэххэ наада. Онон холобура бу уһуйаантан хаҕалаан алын сүһүөх оскуола кылаастарыгар уонна орто сүһүөх оскуолаҕа итиннэ барытын биир кэлим ситиминэн хахалыы эйгэни үөскэтээһиҥҥэ билигин үлэбитин хамнаспытын ыыта сылдьабыт. Онон бу кэмпириэнсийэлэр оҕо кэмпириэнсийэлэриттэн хаҕалаан барытыгар бу хахалыы тыыннаах, хахалыы өйдөөх анаалаах оҕолор иитин таһаарарга биһи билигин бэлэмниэхпит диэн Күн бүгүн эмиэ бу оҕолорго аналлаах маленькая фея диэн буолаары турар. Ол онно эмиэ республикаттан хахалыы тыыннаах оҕолор эмиэ элбэхтэр. Оттон науканан утумнаахтык дьарыктанар оҕолор кырдьыкта биһи республикабытыгар олус элбэхтэр дии. Ону бу нуччалыы тылынан бэйэлэрэ тылбаастаан сахалыы төрүт тылларынан көмүскүүллэрэ, этэллэрэ, тыыналлара баар кинилэргэ эмиэ олох атыннык дьайыан эмиэ сөп буолуо. Атыннык дьайыахтаах, тоҕо диэтэххинэ, холобура, бу холобура хахалыы токкуйтан нуучалыы переводтааһыҥҥа киһи бэйэтин анаатын кыайан эппэт буоллаҕына, хахалыы этээһиҥҥэ онно уже кинилэр кинилэрэ ордук аһыллан тахсыа диэн биһиги эрэнэбит. Ол эбэтэр таҥнары эмиэ буолуон сөп. Онтон баар дьэ кыттыһын баҕалаах общественниктар да буоллун, кэлэн оҕолору көрүөхтэрин, истиэхтэрин иин баарыахтара дьэ. Оннук хайдах буолара буолуо, туораттан кыттыһыы диэххэ. Ато туохха бу ийэ тыл улахан форма буолаары турар бэһис чыһылаҕа. Манна бэйэлэрин ханаларын кэлин атастаһыахтарын сөп. Манна туохтаҕына Саха театрынан бу элбэх сиринэн буолар. Аны секцияларын ити биллэриилэр барбыттара. Онон холобура итиннэ кэлэн кыттыһыахтарын сөп общественниктар. Сөп дьэ барҕа махтал буолуохтун Афанасий Васильевичка уонна бу курдук өссө даҕаны бу сылтан саҕалаан кэлэр сылларга эмиэ маннык төрүт тылларын тута сылдьар, истэригэр иҥэрэ сылдьар оҕолорбут өссө даҕаны элбии турдуннар уонна маннык науканы кытта тылы ыкса илдьэ сылдьалларыгар биһиги эмиэ баҕарабыт уонна махтанабыт. Аха, дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит. Сонун салгыыбын. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр республикатааҕы кииҥҥэ ааспыт сыл олунньутуттан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин доруобуйатын бөҕөргөтөргө быһаарыммыттара. Ити кэмтэн уопсайы күүстэн тахса киһи сынньанан, доруобуйатын чэбдигирдэн таҕыста. Байыастар оҕолоро эмтиир физкультураҕа саҥаны-иҥэни дьарыктыыр үлэһиккэ сылдьаллар, улахан дьон психолог көмөтүн ылаллар. Кииҥҥэ кэмиттэн кэмигэр оҕолорго улахан дьоҥҥо анаммыт дьарыктарын тупсаран, сайыннаран иһэллэр. Тимир ууһа ойууһу дьон-норуот таптыыр, ытыктыыр киһитэ Борис Федорович Неустроев Мандар Уус анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттардаах дьоҥҥо, итиэннэ кини алгыһын ылыныан бары баҕалаахтарга анаан алгыс түһэрдэ. Борис Федорович алгыс иннинэ мустубут дьоҥҥо ааспыт үйэлэргэ кыргыска киириэх иннинэ сахалар ханнык сиэр-туом толороллорун, хайдах атааралларын туһунан оҕо сылдьан оҕонньоттор кэпсээннэриттэн одоҥ-додоҥ өйдөөн хаалбытын кэпсээтэ. Оҕолорун күүтэр ийэлэр бу күн Мандар Уус алгыһын ылынан, кини холку куолаһын истэн эрэх-турах сананнылар. Бүгүҥҥү кини алгыһа биһи оҕолорбутугар барыта этэҥҥэ тиийэрин туһугар оҕолорбут этэҥҥэ бары бу буола турар балаһыанньаттан эргиллэн кэлэллэрин туһугар алгыс ыллыбыт. Оҕолорбут харысхалларын бары кэтэһэ сылдьаллар. Ийэлэрэ, төрөппүттэрэ уонна оттон кэргэттэрэ биэрбит харысхалларын мин оҕом төрүт устубаппын диэбитэ. Барарыгар харысхал биэрбитим. Уонна оттон ол харысхалбын наһаа хайтара бэйэм адьаһан оҕобун көрө-истэ араҥаччылыы сылдьар диэммин бурдук наар саныыбын. Хаҥалас улууһугар төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго дьиэ кэргэни солбуйар ыаллар бастакы форумнара буолла. Манна сүрүннээн тулаайах оҕолору дьиэ кэргэттэргэ сыһыарыы, олохтооһун уонна оҕолор чороҥ соҕотох хаалбаттарын инниттэн сэрэтэр үлэлэри ыытыы тула киэҥ кэпсэтии ыытылынна. Улууска ааспыт сыл түмүнэн оҕону ииттэр 11 дьиэ кэргэн баара биллэр. Бу ыалларга барыта 42 оҕо көрүллэр-истиллэр. Форум кэмигэр Өктөм нэһилиэгиттэн сылдьар Владислав, Светлана Ксенофонтовтар 2018 сыллаахха икки кэрэчээн кыргыттарыгар ханыылаан уол оҕону ииттэ ылбыттарын холобурдаан кэпсээтилэр. Билигин кинилэр Дьол уйата диэн нэһилиэк эдэр ыалларын түмсүүтүн салайаллар. Киһи барыта дьоҕурдаах. Ол дьоҕурун биһиги бу хайыннары оҕо оҕону көрдүбүт, кини туохха ыстаҕастааҕа, тугу хатыа сөбүй, онтон ото дириҥэтэн киирэммит биһиги оскуола дөттө уонна бэйэбит хайыннара сатыыбыт. Оҕо онтон бэйэтиттэн бэйэтэ астына оҥорон таһаарбытытта. Ону мин эмиэ атын дьиэ кэргэттэргэ буоллун, приемнай да семьялар буоллунна, көннөрү дьиэ кэргэттэр да буоллунна, мин баҕарыам этэ оҕолорун тугу гынарын, тугу сатыырын көрөн, кыра даҕаны уот хандаарбытын көрөн, үчүгэй баатык поддержкалаан туран, ол дьарыгын хайыннарыахха наада. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр барыл чэрчитинэн Амма улууһугар саҥа сквер үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Үгүс сылларга хара көлөһүннэрин тоҕон, кыһыны-сайыны аахсыбакка үлэлээн ааспыт, билигин үлэлии сылдьар дьон ааттарын үйэтитэр. Суоппар скверэ айан суолун аартыгар баар буолла. Саҥа тутуу 2-сүүрбэ сылтан Амма улууһун суоппардарын туруорсууларынан олохтоох көҕүлээһини өйүүр барылга хапсан үлэҕэ киирдэ. Манна уордьаннаах суоппардар, биһиги бэтэрээннэрбит Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара, социалистическай куоталаһыы кыайыылаахтара, чемпион суоппардар транспорт үтүөлээх үлэһиттэрэ уонна даатын Амма улууһун чулуу суоппардарын үтүө ааттара стендэҕэ үйэтилиннэ. Уопсайа 2 миллион 660 холкуобайдаах объект, манна 2 миллион республика, 300 нэһилиэк, уонна 260 суоппардарбыт, уонна 100 тыһыынчатын бу нэһилиэнньэ хаччы биэрэннэр тоно конкурс ыытаммыт регион сервисин тэрилтэ ылан, кини тэрилтэтиттэн оҥорбута. Объектан былырыын барыта бүппүт, аны халлаан тымныы буоламмыт открытиен арый хойутатан биспиппит, инньэ гынан арый халлаан халлыырын кэтэспиппит. Маннаттан уопсанан 6,4-5 метр кэтиттээх сир быстарбыппыт, ол иһигэр бу 24-12-лээх олбурдаах иһигэр памятнай темасына турар дии. Оны стенда бар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт, сэргии олороҕут. Бүгүн киин куорат хаһыат хаһыата сүрбэ 5, Эхо столицы 35 үбүлүөйдээх сылларынан кэллиэгэлэрин эҕэрдэлээн туран бүгүн кулун тутар маҥнайгы күнүгэр киэһэ 5 чаастан Гагарин аатынан култуура киинигэр үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кэлэргитигэр ыҥырабыт дииллэр. Бука барыгытыгар дьолу доруобуйаны үөрүүнү баҕарар суруналыыс Наталья Кычкина эҕэрдэтин ыытар. Онон киин куорат уонна Эхо столицы хаһыат үлэһиттэригэр бу бэлиэ күннэргитинэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Инньэ диэн тураммыт билигин биһиги Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата дьоҥҥо-сэргэҕэ сааскы бэлэҕин туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук устуудьуйабытыгар айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Наталья Данилова ыалдьыттыыр. Наталья, үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Аты бу далбар хотуттары, кэрэ куолары кэлэн иһэр бырааһынньыккытынан, бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлээн туран бу сааскы акция биллэрдибит. Ол курдук кулун тутар манныгы күнүттэн 9 күнүгэр диэри айар бары маҕаһыыннарыттан 1,5 тыһыынча сууматтан үһэ тылыстаххытына тута сүүйүүлээх оонньууга кыттаҥҥыт бэлэх ылыаххытын сөп. Онтон айар бары маҕаһыыннарыгар күүтэбит. Онтон бүгүн бу кэрэ буоларбытыгар тугу бэлэхтиэххэ сөбүй диэн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Онтон үйэлээх бэлэх кинигэ буолар диэххэ. Онтон уус-уран айымньы хаһан баҕара ааҕыллар хас да кылааспытын да кэнниттэн кини суолтатын сүтэрбэт диэх баҕарабын. Ол курдук Сэмэн Маайыһа бу билигин билиҥҥи литература да классика диэтэхпитинэ сыспаппыт буолуо. Онтон кини ийэм кэпсиир романын үгүс киһи аахпыт буолуохтаах. Онтон бу маннык дьолго дьулуһар буоллахха диэн эмиэ саҥа романын таххыбыта диэн санатабыт. Онтон маны ылан айар маҕаһыыннартан ааҕыаххытын сөп. Онтон кэрэ куоҕутугар, далбар хотуҥҥутугар бэлэх уунуоххутун сөп. Аха, онтон маннык кинигэлээхпит «Лекарственные растения Якутии» диэн бу эмтээх оттору хайдах хомуйабытый, үүннэрэбитий, оннуттан туһалаах рецептар киирдилэр. Эппитин туохпун чэпчэкирдэр рецептар бааллар. Онтон саха ыалын Аха. Эмтээх оттор. Саха ыалын бастыҥ кинигэтэ диэн баар. Онтон бу хаста даҕаны хаттаххыбыта, ол курдук биһирдин кырдьык бу саха ыалын хас биирдии саха ыалын долбуурун бастыҥ кинигэтэ буолар диэн сыаналыыбыт. Манна сиэр-туом, үгэстэр, бит-билгэ, өбүгэ үөрүйэҕэ айыы итэҕэлэ киирэллэр. Онтон бу ахсаана аҕыйах бүтэн эрэр, онтон эмиэ бэлэх уунуоххутун сөп. Дьиэ кэргэҥҥэ, дьиэ кэргэн библиотекэтигэр, долбууругар хайаан даҕаны туруохтаах кинигэ диэн олус бэртээхэй. Варвара Семенова сөпкө аһааһын туһата диэн кинигэтэ таххыбыта. Бу маннаттан уопсайынан дьыл кэминэн аһыахтаах эбиппит диэн баар эбит сөп. Сөпкө аһааһын туһата диэн. Саас холобура ордук ханнык аһыахпытын сөбүй диэн онно манна киирдэ. Рецептардаах дьэ. Тыы, наһаа үчүгэй кинигэ эбит. Оннук маны ылан ааҕыаххытын, тускутугар туһаныаххытын сөп. Онон манна хаамай туга диэн бу холобура төрүт аспыт киирдэ. Холобура буттар Туһатын, ырцыбын, хаамыытын барын суруйбут Варвара Семенова сөпкө хааһын диэн оттон доруобуйаҕа туһалаах ырысыаптар билиҥҥинэн ПП диэн буолар буоллаа дии. Ньээм-ньээм силиһиттэн кофе диэн баар эбит, күөх үүнээйилээх смузи. Евдокия Гаврильева Сибэкки Дуунньа үрдүк үүнүү кистэлэҥэ диэн кинигэтэ таххыбыта. Сибэкки оҕуруот кинигэтэ диэн. Манна Сибэкки Дуунньаны үгүс киһи билэрэ буолуо. Кини холобура бу саха сиригэр тыйыс тымныы сирбитигэр холобура виноград үүннэрэн саха сирин били мастер-класстарынан игин сылдьыбыта. Онтон бу кинигэттэн холобура билиэххитин сөп. Манна QR-кодтаах, оннуттан видеонан көрүөххүтүн сөп. Бу эмиэ кырдьык бэлэххэ туохтаан ааттаах кинигэбит. Билигин оттон кулун тутар кырдьык хаһаайкаларга, далбар хотуттарга дьэ оҕуруот аһын сиэмэтин олордуу кэмэ, үгэннээн турар кэмэ буолар. Онон бу курдук сибэкки дуунньа кинигэтин дьэ ылыаххытын сөп эбит. Онута бу хотуртаата таххыбыт хаҥа кинигэбит буолар «Кухня народов России» диэн. Манна холобура хас даҕаны норуот рецептара киирдилэр. Бу буолла поваренный кинигэ диэн буолбатах. Манна буоллаҕына судургу тухуруллар рецепт. Онтон бэлэххэ эгин холобура баҕар ханна бит тас дойдуга барар буоллаххытына, Россия үрдүнэн барар буоллаххытына эмиэ бэлэхтииргэ эмиэ олус оһуобай бэлэх буолуоҕа диэммит көрөбүт. Оннотон кэрэ куоларга эмиэ бу сааскы маныгы бырааһынньыкка эмиэ дьэрэкээн ойуулаах, туохтаах, оннотон толбурга да ууран турарга олус коллекция да быһыытынан холобура ылыахтарын, бэлэх да быһыытынан оҥоруохтарын сөп те. Аха, бу бэртээхэй кинигэлэри дьэ хантан ылыахтарын сөбүй? Айар бу кинигэ кыһатын филиалларыгар барытыгар бааллар дуо диэн улуустарга эгин. Бу куоракка аҕыс маҕаһыыннаахпыт. Онно улуустарга эмиэ бааллар. Онтон билэр буолуохтаахтар биһиги эрэллээх атылаһааччыларбыт. Онтон айар бары маҕаһыыннарыттан бу балтараа тыһыынча сумматтан атыластаххытына бу акциябытыгар кыттаҕыт. Сөп. Уонна биир сонунуҥ аһаа. Аһаа, оннук. Бүгүн көрүөххэ. Саха буолан сандар, киһи буолан килбэй диэн суруктаах аһаа. Аһаа, биһи футболкалары атаһар буппут биир хыл курдук буолла. Онтон били көрөммүт, хаҥардан иһэбит. Онон саҥа көрүннэри таҕыстылар. Манна Фартук эмиэ буолун сөпте. Экраҥҥа көстүөҕэ араастара хара, маҥан уонна бу хаки өҥнөөх бааллар. Онно араас суруктаахтар, герба ойуулаах, чороон ойуулаах эмиэ баар. Онно Хакас быһыытынан оттон улахатын Аха, онно эти фартуктар көһүннүлэр дии. Бастыҥ асчыт, онто бу бастыҥ асчыт минньигэс түгэннэри иин диэн итинник ааттаах фартуктардаахпыт. Ону эмиэ айар маҕаһыыннарыттан ылыаххытын сөп. Бу улууска сотору кэминэн тиийиэҕэ. Хотутаата таҕыста диэххэ. Сөп. Аха, айар заказка эмиэ ылабыт. Айар диэҥҥит туиска даҕаны айар точкуру саайка киирэҥҥит көрөн. Натальяҕа биһиги махтанабыт уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Эһиги бу бүгүн күнтэн хаҕалаан айар кинигэ кыһалыттан балтараа тыһынчаҕа маннык кинигэни, бэлэхтэри ыллаххытына эһиги сүүлээх тун бу бэлэх ылыаххытын эмиэ сөп. Онон түгэни мүччү тутумаҥ. Бу олус кэрэ сиэдэрэй бэлэхтэр эһиги чугас дьоҥҥутугар унуоххутун умнуллубат туһалаах кинигэлэри бэлэх биэриэххитин сөп диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук бүгүн кулун тутар маҥнайгы күнүттэн бүтүн аан дойдутааҕы Сириус диэн ыччат бэстибээлэ күннээх Сочи куоратыгар саҕаланна. Уонна бу фестиваль кулун тутар сэттис күнүгэр диэри субуруччу ыытыллыаҕа. Манна Саха сирин ыччатын хамаандатын биһиги көрөбүт. Саха сириттэн уопсайа 63 ыччат талыллан, сүүмэрдэнэн бастыҥтан бастыҥнар айаннаатылар. Бу фестивальга аан дойдуттан хүрбэ тыһынча кэриҥэ бастыҥ, көхтөөх, араас хайысхаҕа Оҕолор ыччат кыттыахтара уонна манна волонтердар бааллар барда хас саҕаны хайысханан оҕолор манна үөрэниэхтэрэ, саҥаны, сонуну билиэхтэрэ. Бу Сириус фестиваль хаамыытын оттон биһиги эмиэ салгыы билсэн иһиэхпит. Билигин Хаҥалас Хаҥаласка тиийэбит, ол курдук дьиэ кэргэн сылын чэрчитинэн Покровскайдааҕы оҕо ойуулуур дьүһүннүүр оскуолатын иккис Малдьаҕар орто оскуолатын филиалын үөрэнээччилэрэ, салайааччылара Вячеслав Максимовы уонна төрөппүттэрин кытта Еланкаҕа пленэргэ сырыттылар. Манна уруһуйдьуттар Саргылаана Соломонова иитэр саха ынахтарын көрдүлэр, кэрэ көстүүлээх кыһыҥҥы айылҕаҕа экскурсиялаатылар. Санатар буоллахха, быйыл Арассыыйаҕа биллэриллибит Дьиэ кэргэн сылыгар «Всей семьей» диэн бырайыак үлэлиир. Бу бырайыак чэрчитинэн кыттааччылар араас тэрээһиҥҥэ сылдьан уустуга суох сорудахтары толорон бириистээх оонньууга кыттыахтарын сөп. Онон бырайыак сайтыгар киирэн көрүөххүтүн сөп всейсемьей.рф диэн буолар. Талааннаах, биллиилээх косплеер Аял Федоров сүүнэ улахан мааманы оҥордо. Бу маны биһиги күөх экраммытыгар көрөбүт. Бу соторутааҕыта, хайа хонуктааҕыта кини социальнай ситимҥэ таһаарда. Бу механическай мамонт иһигэр икки киһи хамсатар, икки монитордаах диэн ааптар бэйэтэ билиһиннэрэр уонна бу доҕоттордорун кытта кинилэр киэһэ дьэ саҥа айымньыларын, саҥа оҥоһуктарын бу боруобалаан хаамтара сылдьаллар. Кырдьыктаан олох тыыннаахтыы бу хааман тиийэн кэлбит курдук көстөр. Онон дьэ махтанабыт биһиги биир дойдулаахпытыгар. Сөбдьэтэтик хонуннарбытын манан түмүктүүбүт. Күннэтэ өссө даҕаны үчүгэй сонуннар, сырдык сонуннар кэлэ турдуннар. Билигин сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэр сүбэлииллэрий гороскоп. Хой, күҥҥүн холкутук саҕалаа. Бу кэмҥэ тугу даҕаны суолталааҕы турумнаабатыҥ ордук. Дьону кытта алтыһарга, билсиһиэххин баҕарар дьоҥҥун кытта ситим олохтуурга табыгастаах, таптал өттүгэр табыллыаҥ. Оҕус. Барыта остуол ньуурун курдук көнө буолбат. Бүгүҥҥү күн эйигиттэн ньоҕойдоһууну, дьаныары эрэйэр. Түмэр, салайар дьоҕургун көрдөрөр кыах көстүө. Игирэлэр, дьон сыыһа туттарыттан-хаптарыттан, тугу эрэ билбэтиттэн тырытта сылдьар буолуоххун сөп. Ол эрээри сыһыаны хаалларар туһуттан туттуна сырыт. Суолга-иискэ сэрэхтээх, болҕомтолоох буол. Араак, инникитин доҕордоһууга кубулуйар сыһыан үөскүөн сөп. Хас да киһи кыайбатаҕын эн бүгүн хотор кыахтааххын. Эн ситиһиилэргинэн холбурданан, үгүс дьон кынаттанар. Дьиэ кэргэҥҥэр элбэх соҕус бириэмэни анаа. Хахай, күн саҥатыгар күүтүллүбэтэх түгэннэр баар буолуохтара, торумнамматах айаҥҥа турунуоххун сөп. Күн икки саҥара билиини-көрүүнү хаҥатарга, айар дьоҕурдаах үлэҕэ ылсарга барсар. Кыыс, бүгүҥҥү нардалгар кэккэ уларыйыылары киллэрэргэ бэлэм буол. Барыыстаах илии баттаһыыта табыгастаах атыылаһыы баар буолуон сөп. Идэҕинэн өрө тахсар туһунан салайааччыгын кытта кэпсэтэргэ уолдьаспыт. Ыйааһын. Холку майгыгын ыһыктыма, ханна да ыксаама. Сарсыарда өттүгэр саҥа үлэҕэ ылсыбатыҥ ордук, тус бэйэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр сыһыаннаах үчүгэй сонун киириэн сөп. Киэһэни таптыыр киһигин кытта бииргэ атаар. Скорпион. Судургу суолу көрдөнүмэ. Саҥа билсибит дьонуҥ туһунан тута түмүк оҥостума. Улам-улам арыллан иһиэхтэрэ. Чугас дьоҥҥун тыл аҥарыттан өйдүөҥ, өр кэмҥэ истиэххин баҕарбыт тылларыҥ ким эрэ ууһуттан минньигэстик кутуллуохтара. Охчут. Үгүс дьыалаҕа табыллыаҥ, эрдэ санамматах, бүгүн оҥоһуллар кыахтаах, үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруоһу быһаарарга болҕомтоҕун түмэр көдьүүстээх. Ис санааҥ сыыһаны, сымыйаны этиэ суоҕа. Чубуку. Туох да буолбутун иһин холку майгыгын ыһыктыма. Бэйэҥ кыһалҕаҕын умнан туран эйигиттэн тулуктанар дьон дьыалатын быһаарсыаҥ. Үлэҕэ урбааҥҥа, харчыга сыһыаннаах быһаарыныы ылынар бүгүн табыгаһа суох. Күрүлгэн. Дьыалабай кэпсэтиилэргэ табыллыаҥ, чугас дьоҥҥун кытта алтыһарга тулуурдаах буол, сыһыаны буортулаабат сыалтан тылгын-өскүн туттуна сырыт. Балыктар. Күн саҕаланыытыгар үтүө сонун киирэрэ күүтүллэр, саҥаҕа үөрэнэр судургу буолуоҕа. Туһалаах билсиилэр, көрсүһүүлэр баар буолуохтара. Киэһэни таптыыр киһигин кытта бииргэ атаар, ханна эрэ баран дуоһуйа сынньаныҥ. Астына дуоһуйа хас биирдии күнү уратытык атаарыахха. Билигин олунньу сүрбэ биири сүрбэ иккис күннэригэр Уус Алдан улууһугар Мүрү үҥкүүлүүр республикатааҕы үҥкүү аһаҕас күрэһэ ыытыллыбыта. Бу туһунан көрүөххэ. Уус Алдан улууһун киинигэр Бороҕоҥҥо икки күннээх үҥкүү өрөгөйө төрүттэннэ. Иккис төгүлүн ыытыллар Мүрү үҥкүүлүүр өрөспүүбүлүкэтээҕи таһымнаах аһаҕас күрэскэ Сахабыт сирин араас улуустарыттан барыта 600-тэн тахса киһи муһунна. Биһиги улууспутугар Мүрү үҥкүүлүүр күрэҕэ 1990 сыллаахтан биһиги улуус киэн туттар ветеран хореографа, үҥкүү туһунан элбэх кинигэ автора, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Захаровна Сивцева көҕүлээһининэн тэриллэн ыытыллар. Былырыын улууспутугар республикаҕа аан бастаан тэриллибит хореографтар түмсүүлэрин 25 сылыгар аналлаах конкурспутун республиканскай таһымнаах гына ыыппыппыт. Үҥкүү кэлэктииптэрэ эрдэттэн оҥостон, күүскэ бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ тута харахха быраҕыллар. Дьүүллүүр сүбэҕэ ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттар быйылгы тэрээһиҥҥэ кыттааччылар бары үрдүк таһымнаахтарын бэлиэтииллэр. Маны отутту киһи таххан үҥкүү коллективтары бааллар. Бу конкурска Абыйтан тиийэ кытыннылар. Намтан диэн, Мэҥэ Хаҥаластан диэн, Чурапчыттан диэн. Араас тема. Бу үҥкүү конкурсарыгар били туох условията диэн биир эрэ холобур эстрадный үҥкүү эбэтэр сахалыы үҥкүү диэн буолбакка бу темата киэҥ. Дьүүллүүргэ уустук гынан баран үҥкүүһүттэргэ үчүгэй. Үҥкүү диэн хамсаныы, чөл олох. Баран иһэр дьоннор ханааны көтөҕөр, эрэли биэрэр бу кэмҥэ. Онон наһаа махтанабын бу тэрийээччилэргэ. Күүстээх күрэстэһии түмүгүнэн кылаан бириистэри оҕолорго Нам улууһуттан Күнчээн ансаамбыл, улахан дьоҥҥо Дьокуускай куораттан Күн үҥкүү ансаамбыла ыллылар. Тэрийээччилэр иһитиннэрбиттэринэн, маннык хабааннаах тэрээһин аны сыл аайы үгэскэ кубулуйан тэриллэрэ былааннанар. Аскалон Семенов, Александр Гоголев Саҥа күн, Уус Алдан. Ырыа тойук аргыстаах сылдьыахха күндү көрөөччүлэрбит билигин саҥа күн биэриибитин биһиги ырыаннан түмүктүөхпүт биһиэхэ оттон устуудьуйабыт тута сырдыы түстэ ол курдук Айса уонна Алена Дегтярева бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр үтүө сарданан сандал сааспыт маҥнайгы күннэн кэлэн иһэр бырааһынньыгынан диэххэ уонна Иккиэн бу аан бастакытын дьэ дуэттаан арар эбиккит. Иккиэн олох чаҕылхай, умай сылдьар олох олус кэрэ кыргыттар бэртээхэй дьэ дуэты биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо бэлэхтээри сылдьар эбиккит. Бу ырыабыт туһунан кэпсиэххэ. Бу ырыабыт аата Сулус диэн буолар. Икки нэдиэлэ анараа өттүгэр бу биһиги Сахабыт сирин радиоларыгар сүрэхтээтибит. Ырыабыт автора Альберт Третьяков Куйаар уола диэн бэйэтэ эмиэ эдэр хүрдээх талааннаах, наһаа үчүгэй куоластаах ырыабыт буолар. Ырыабыт хадара соһуччу уҕаатык кэлбитэ. Ол иннинэ Аленалын бу бастакы дуэппут буолбатах дии. Былырын омук тылынан дуэт таһарбыппыт Кавер. Кавер курдук таһарбыппыт. Оччотугар били куоласка тигин Куоласпыт тигин дьүөрэлэһиитэ бассар, образпыт таҕан оттон опсанан бассар хоҕус тиэммит бэйэбит уопсанан бу хабыс саҥарыаны хүрэхтиэхтээхпит хахабыт ирин истээччилэригэр диэн ханааттан бүгүн эһиэхэ бу хүрэхтиэхтээхпит. Оту бу Сулус диэн ааттаах ырыабит, онутун автор бэйэтэ таҕыста дуу, эһиби сакаастаатыбыт дуу? Остуоруйалаах баҕайы ырыа. Остуоруйалаах ырыа буолла. Бастаан хайдара Алик миэхэ биэрбитэ, онтон онтон Аленалыын иккиэн дуэттыхтаах этилэр. Алик иккиэн дуэттыхтаахтар этэ. Онтон чэ уопсанан ырыа бэйэтэ кэлэр кэмнээх кэрдиистээх буолар диэбит да. Хайдах эрэ биир да гастролга сылдьаммыт этэ, хадара онно сылдьаммыт кэпсэтэн бараммыт. Давай итирэн оҥоруохай. Давай диэн буолбута. Былыргын былыргыттан оҥоро сатыыбыт. Биир сыл буолла оҥоро сатаабыппыт. Оччотугар оттон иккиэн хайдара инник айымньы бэйэтэ тахсан хаалла дии. Аленаттан бэйэҥ бу ырыаҕа сыһыаҥҥын да буоллун, аха дуэтиҥ да туһунан туох диэн санаалааххын? Отун наһаа үөрэбин, ити ырыаны бастаан да истиэхпиттэн сөбүлээбитим аҕай. Уонна ким баста Алик дуэттыха диэбитигэр астыммытым аҕай ити ырыаны. Кэтэспитим аҕай хаһан да оҥоробуу тигин диэн. Онтон Хадара мана киһи өйүгэр хаалар баҕайара. Бэйэтэ маннык Мээнэ суолунан айаннаан испиппит она сулустар Андайда чэпчэки баайара. Оччотон үһүөн баар эрдэххитинэ ити ыры айыллан таҕыста дии. Оһох кини истэн бараҥҥа. Бэйэ-бэйэбититтэн истиһэн барбыт хаятахпыт. А так Алик 13 сылланра түтүгэр дуу 15 сыл. Отон тута хайдара клип иһин тахсыах курдук. Клип хайын игин дикки устуохпут. Былааҥҥа бар. Былааҥҥа бар. Былааҥҥа бар. Сөп, оннотон Алена дьэ көрөөччүлэргэ туох диэн баҕа санааҕын тиэрдиэҥ этэй? Ой, мин бүгүн арба балтым төрөөбүт күнэ. Балтым төрөөбүт күнэ. Оны күстүнлүк эҕэрдэлиэхпин наһаа баҕарабын. Күскэ-күскэ таптыыбын, сыллыыбын, доруобуйаны, дьолу, соргуну баҕарабын. Аха, уонна саҥа ыры ырыһыкка биллэн турахада үөрүүлээх, долгутуулаах болар буоллаа дии. Ан туран маннык бу хоҕотохтуу буолбакка дуэт тахсыыта эмиэ атын буоллаа дии. Онон аха, тын бу саҥа ырыа айыллыытыгар авторга да буоллун дии аха махтаныаххытын сөп. Аха, авторбытыгар Аликка Куйаар уолугар истиҥ махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Ромаҕа Роман Стручков Рамзелла диэн аранжировканы оҥорон биэрбит уол. Онно куоласпыт тын устубут Александр Пономарев Панцашка эмиэ истиҥ махталбытын тириэрдиэхпин баҕарабын. Уонна билигин бэйэҕит эмиэ тун-тууме айа толкуйдуу сылдьаргыт буол хотуртаата айсаттан кэнсиэркин. Мин отто бу ааспыт сыл бүтүүтэ маҥнайгы айар киһибин оҥорбутум. Биллэн туран онтон былаан бөҕөтө баар. Бу хайын дьэ күскэ үллээри-хамнаары сылдьабыт. Дьэ олус үчүгэй билигин саҥа ырыаны биһиги көрүөхпүт, истиэхпит, сэргиэхпит. Онон аан бастакытын буолар буоллаа дии. Альберт Третьяков Куйаар уола тылларыгар уонна мелодиятыгар Сулус диэн ааттаах ырыаны билигин кэрэчээн кыргыттарбыт толорууларыгар көрүөххэ. Айса уонна Алена Дегтярева эһигиннигитигэр Сулус диэн ааттаах ырыаны дьэ көрөбүт, истэбит. Аралыха жеримнир, Мин сулуһум күлүмнүүр, Баҕа санаабын толор, Эн миигин бүгүн дьоллоор. Эн сулус аптакын, эн миигин иһит ыллырбын. Мин ыра санабын, толор эн сулус санабын. Аан дойду сулуһун, дьоҥҥо түҥэтэргин, дьону дьоллоторбун, түлбэрдум иллэту. Аан дойду сулуһун, дьоҥҥо түҥэтэрбин, дьону дьоллоторбун, түлбэрдум иллэту. Күтэбин мин эйигин, халантан миэхэ түһэргин, илиибин мин уунабын, көр миигин буттурабын, эн сулус атакын, эн миигин иһит ыллырбын. Мин эрэ санабын, толор эн сулус санабын. Аан дойду сулуһун, дьоҥҥо түҥэтэрбин. Дьоҥҥо түҥэтэрбин. Аан дойду сулуһун, дьоҥҥо түҥэтэрбин, дьону дьоллоторбун, түмэр дуу, иллэр дуу. Аан дойду сулуһун, дьоҥҥо түҥэтэрбин, дьону дьоллоторбун, түмэр дуу, иллэр дуу. Аан дойду сулуһун, дьоҥҥо түҥэтэрбин, дьону дьоллоторбун, түмэр дуу, иллэр дуу. Аан дойду сулуһун, дьоҥҥо түҥэтэрбин, дьону дьоллоторбун, түмэр дуу, иллэр дуу. Дьэ, барҕа махтал буоллун Айса уонна Алена Дегтярева күндү көрөөччүлэрбит Сулус диэн ааттаах ырыаны биһиги көрдүбүт, иһиттибит, сэргээтибит. Бу курдук ырыа-тойук аргыстаах сылдьыахха сырдыы сыдьаайа. Саҥа күн биэриини манан түмүктүүбүт, көрсүөххэ диэри.